Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mingh mienh nyei zuiz mbuo dauh Ziouv aengx gorngv, mbuo taux beiv gaax maanc nyei jiu-baang mienh. Yie hiuv duqv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih kaux wuonv yie nyei, meih maiv guangc yie. Yiem naaiv corc maaih ziepc zuoqv zoux zorng-zengx nyei mienh. Yiem meih mbuo mbu'ndongx Aa^ti^mbaa zuqc daaih daaih. Ninh nyei sienx fim zoux kuv nyungc zeiv bun taux meih mbuo. Oix zuqc zuotc zoux kuv sic sienx wuonv yie nyei mienh. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaiv maaih deix mienh corc gan jaax-leih, gan Mbaa^laa^am njaaux doix-dekc zien leiz, gan Ni^ko^lau Mienh njaaux nyei jaax-leih. Oix zuqc goiv-hnyouv guangc nzengc yietc zungv waaic nyei sic, zuotc daaih sienx Ziouv Yesu dongh zien leiz zien jauv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox yietc zungv nyei jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc duqv maaih naaic nyanc. Ziouv, meih zoux yie nyei gorn-ndoqv. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, njoux yie, beu yie, kouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonv. Tov Ziouv njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. O Ziouv, maaih daaih nyei jaax oix yie, zuqc mienh nyei jaax hnangv mungv nzauh jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv. Yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orqv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv fatv Ziouv. Meih ziouc nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex. Kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc. Kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonv. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv. Yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv, yie nyei gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv. Yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, njoux yie yaac zuov nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh ziex hnangv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndorm haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnangv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyungc baengh fim, dongh jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndau doix deix duqv mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx daamh jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv Yesu liouh jiex hnangv mbiungc wuom. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei zaux. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov zuotc nyei mienh, yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yie cing nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc nzunc mbui gorngv mengh. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov zuotc nyei mienh, yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc muangx Bide donv nyei waac. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh hnangv sienh nor, junh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Sienh hnangv nor zoux oc. Saadaan mienv nyei hungh naaic mv daan gorngv hnangv sienh nor oix ngaatc mienh nyanc, yaac hnangv mienh mingh mbatc mbiauz nor longc diux oix kuangx mienh, longc ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux nduov mienh. Se gorngv sienx Yesu mienh, mbuo sienx wuonv, mbuo nanv wuonv zien leiz oc, weic mbuo haiz doz liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo nyei gorn-ndoqv oc, mbuo nyei maengc hnangv biauv nor, mbuo ceix yiem la'bieiv-baengh. Liuz mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic, maaih sic nyei ziangh hoc, zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mienv dorh daaih seix ziangh hoc, mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo nyei maengc haih mv mbaang. Mv daan hnangv, mbuo mv zuqc sienh ngaatc mbuo, mv zuqc diux kuangx zuqc mbuo, mv zuqc domh mbiungc domh nziaaux buonc mbuo nyei biauv lomh-lomh nyei mbaang. Mbuo mangc taux naaiv oc, jienv nyei mbuo nyei maengc naaic, mv daan hnangv oc, Ging-Sou mbuo jangx jienv oc, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv norm hoc-dauh. Siec nyungc koux mienv nyei hungh, Saadaan, longc kuangx mienh. Hnangv yie gorngv lorqc, hnangv mbuo mbatc mbiauz mienh, mbuo dorh gaeng kuangx jienv diux mingh nduov mbiauz, kuangx mbiauz nor, mienv dorh siec nyungc daaih kuangx mbuo. Mienv nyei hungh, Saadaan, yaac longc mv deix ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux daaih kuangx mbuo. Maaih camv maaih zoqc mienh camv nyei kuangx zuqc mv deix gaeng. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux, mbuo gorngv taux mv deix koux fai gorngv mv deix gaeng kuangx zuqc mbuo naaic, mauv nyei koux. Yietc nyungc gaeng mienv nyei hungh kuangx jienv diux daaih nduov mienh naaic se mauv, mauv zinh nyaanh, mauv hatc maaz. Naaiv mbuo buatc buangv nzengc lungh ndiev. Kungx buangv hnyouv yiem Ziouv bun, buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv bun mbuo nyei hnyouv naaic mv mauv oc, bun mbuo mv zuqc mauv nyei koux kuangx zuqc mbuo. Maaih deix mienh mauv gorx ciangx daic, zueiz jienv naaiv mienh, mbuo haaix dauh hiuv duqv dongh nyungc mienh nyei? Maaih deix mbuo ganh muoz-doic, mbuo ganh cien-ceqv dongh nyungc mienh. Buatc ninh mbuo mauv taux ninh mbuo daic oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv duqv bun mienv longc mauv nyei koux daaih kuangx zuqc mbuo. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv nor. Da'nyeic nyungc koux oc, mengh dauh nyei koux. Longc mengh dauh nyei mienh zoux maux ceng-hlo taaih ganh oc, laaic duqv ganh se maaih jaax-zinh gauh jaaix jiex dorh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei. Haih jaiv duqv naaiv nyungc koux nor, nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien, tengx mbuo haih simv nqoi oc, longc mengh dauh nyei koux. Mbuo haiz maaih mienh ceng dien mbuo nor, mbuo haiz, ov, maaih mengh dauh. Mv baac mbuo jangx jienv oc, mbuo naaic yiem nie nanv daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih hnangv. Nduqc diemv qiex naaic bun mbuo ziangh fai daic. Zien sienx Yesu mienh aeqv, mv maaih yietc nyungc bun mbuo haih zoux daaih benx ceng nyei jauv. Nduqc nyungc mbuo oix ceng naaic, ceng taux gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou naaic hnangv naaiv gorngv oc. Da'faam nyungc koux oc, mueic jieqv nyei koux. Mueic jieqv se mbuo korv-fiqv weic mbuo buatc mienh maaih nyei, dongh mbuo mv maaih nyei. Mienh haih zoux nyei, dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mbuo kungx buangv hnyouv yiem Ziouv, bun mbuo mv mueic jieqv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv deic nyuoqc mv maaih hnoi buangv. Mienh nyei hnyouv mauv fai ninh mbuo mueic jieqv naaic, mv maaih hnoi gaux. Mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh bun mbuo mv mueic jieqv. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux da'feix ginc oc. Da'feix ginc gorngv maaih qiex jiez nyei koux. Mbuo borqv jienv nqa'haav mbuo maaih lueic nyei koux, maaih hanc nyei koux, maaih mv haih gunv ganh nyei koux. Mv daaih naaiv maaih ziex nyungc oc. Lueic nyei koux naaic, mbuo buatc taux mbuo lueic, mbuo mv zoux gong oc. Mv daaih hnangv mbuo longc jaa-sic guangc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zoux hnangv yie gorngv nor, mbuo longc haih nziaaux guangc mbuo nyei maengc. Lueic mienh hnangv nor oc. Ninh mv longc ziangh hoc weic Tin-Hungh, mv baac longc ziangh hoc zoux diuh nyungc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux gorngv taux gorngv hanc nyei koux naaic, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc baamh mienh hnyouv hanc nyei jauv. Yiem Gaa^laa^tie Sou gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mbuo hnangv nor hanc nyei, mv baac mbuo sienx Yesu liuz mbuo mv hnangv nor zoux. Gorngv taux mv haih gunv ganh nyei koux naaic oc, mbuo buatc taux mv haih gunv ganh nyei nor, mbuo buatc ndouv zinh, hopv diuv, mv buov in, mv daan hnangv mbuo buatc taux nyanc camv, nyanc dorngc, haaix nyungc baac mbuo mv haih gunv nyei koux naaic hnangv nor yietc nyungc hnangv nor. Sienx Yesu mienh mbuo hoqc taux siec nyungc mienv longc kuangx mienh. Mv gunv gorngv longc diux kuangx, longc hlaang ndoh, longc mungz zaeng fai longc koux hopv oc. Mbuo hoqc naaiv zoux haaix nyungc oc? Mbuo hoqc naaiv weic bun mbuo haih ging jienv hnyouv mbungh jienv, mv zuqc mienv nyei hungh longc ziex nyungc dongh haih baamh mienh hanc nyei, oix nyei, mauv nyei, yuoqc mbuo, seix mbuo, nduov mbuo hnangv nor. Naaic mbuo hoqc naaiv naaic se hnangv nor. Maaih mienh camv naaiv sienx Yesu mbuo haaix dauh mbuo oix hoqc taux gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mbuo zuqc laanh horh nor laanh deix naaic zuqc hoqc nyei. Mv baac mbuo zuqc hoqc taux siec nyungc koux mienv longc kuangx mienh, maaih qiex jiez nyei koux. Mangc Ging-Sou oc, hnangv nor mbuo mangc Ging-Sou camv nyei. E^fe^so Sou 4 zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez nyei oc. Qiex jiez taux zuiz jauv, qiex jiez taux waaic sic. Mv baac mbuo mv duqv qiex jiez daaih baamz zuiz. Qiex jiez taux zuiz, mv duqv qiex jiez baamz zuiz. Se gorngv mbuo qiex jiez nor, mv duqv ziangh hnoi qiex jiez daaih hmuangx. Mv yiemc Ging-Sou nor, corc i hmuangv nyei mienh ei jienv yiemc Ging-Sou hnangv oc, jaa zungv longx camv gormx fungc aqv. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc taux 20 ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo zuqc hiuv, oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei za'eix. Mbuo buatc taux oc, Ging-Sou ninh mengh nyei, mbuo maaih i norm-norm mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mbuo maaih yietc sung nzuih hnangv, mbuo mv duqv gorngv siepv, weic zuqc mienh nzuih gorngv siepv daaih oc, aav dangh nor zaih daaih nziouv zanc bun mienh qiex jiez. Weic naaiv mbuo buatc taux qiex jiez naaic mv maaih yietc nyungc yiem naaiv baamh gen nor cuotv liuz dunh yunh wuov dauh Tin-Hungh, ninh qiex jiez zuiz, mv zoux zuiz. Mbuo baamh mienh, mouz laanh mienh mbuo qiex jiez naaic zaih daaih nziouv zanc mbuo zoux zuiz aqv. Cong-Mengh Sou buangv nzengc ziex yiemc nyei oc, gorngv taux gorngv heuc mbuo oix zuqc faix fim nyei taux qiex jiez jauv. Cong-Mengh Sou 29 zaang 11 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh bun ninh nyei ga'qiex baetv cuotv nzengc. Mv baac maaih cong-mengh nyei mienh fai gorngv, mv baac cong-mengh nyei mienh longc noic nyienz jienv. Mbuo buatc maaih deix mienh nyei ga'qiex naaic mbuo mangc duqv hiuv nyei. Maaih mv dien haaix nyungc baac hnangv fanh tiuv yuoqc nor, kuotv zuqc nor nyaux dauh. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gengh haih gunv duqv ninh mbuo ga'qiex, haih nyienz duqv ninh mbuo ga'qiex, ninh mbuo gengh maaih cong-mengh nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc ninh mbuo liuz ninh mbuo hngongx gorx mv hiuv duqv qiex jiez mienh, mv zeiz lorqc. Ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo haih nyienz duqv ninh mbuo ga'qiex. Cong-Mengh Waac 14 zaang 17 yiemc gorngv, hungh heic qiex jiez siepv nyei mienh zoux sic hngongx. Daav guv guaix nyei za'eix nyei mienh zuqc mienh nzorng. Qiex jiez daaih nor, mbuo qiex jiez daaih nor mbuo hnamv tong aqv. Hnamv tong nor zoux hngongx nyei sic aqv. Mbuo buatc taux mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac buatc lorqc. Ih zanc naaic mouz laanh mienh zueiz jienv loh nyei mienh aqv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc ninh mbuo qiex jiez daaih, ninh mbuo zoux nyungc hnamv tong daaih zueiz jienv loh ih zanc naaic. Cong-Mengh Waac 14 zaang 29 yiemc gorngv, maiv qiex jiez, gorngv maiv qiex jiez siepv nyei mienh bieqc hnyouv camv, mv baac qiex jiez siepv nyei mienh taaih hngongx nyei jauv. Qiex jiez siepv mienh naaic ninh a'hneiv hngongx nyei sic orqc. Cong-Mengh Waac 16 zaang 30 yiemc gorngv, maiv qiex jiez siepv nyei mienh se gauh longx henv nyei mienh. Haih gunv duqv ganh nyei hnyouv se gauh longx mborqv duqv yietc norm zingh. Haih gunv duqv ganh nyei ga'qiex, gunv duqv ganh nyei qiex jiez naaic gauh longx jiex mbuo mborqv duqv hingh yietc norm zingh nyei mienh. Cong-Mengh Waac 19 zaang 11 yiemc gorngv, hnamv duqv tong nyei mienh maiv qiex jiez siepv, guangc nqoi zuqc mienh zoux dorngc nyei jauv se bun ganh duqv mienh taaih. Cong-Mengh Waac 22 zaang 24 taux 25 yiemc gorngv, maiv dungx caux hungh heic qiex jiez nyei mienh daav loz-gaeng, yaac maiv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh mingh. Nziex meih haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, yaac zuotc, yaac zuqc koux hopv zuqc ganh. Maiv dungx bun mienv longc qiex jiez nyei koux hopv zuqc meih. Mv yiemc Cong-Mengh Waac gorngv jienv mbuox mengh nyei orqc. Yietc nyungc meih haih simv jienv mv bun zuqc qiex jiez nyei koux hopv zuqc meih naaic, mv dungx caux qiex jiez mienh, siepv nyei mienh zoux doic. Weic zuqc meih buatc ninh mbuo qiex jiez, hnangv meih zuotc jienv ninh mbuo qiex jiez. Yaac mv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh mingh haaix ndau orqc. Mv daan hnangv, nziex meih haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv daan hnangv, bun meih ganh zuqc koux hopv jienv meih ganh. Cong-Mengh Waac 29 zaang 22 yiemc gorngv, ga'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Hungh heic qiex jiez nyei mienh baamz zuiz camv. Qiex jiez daaih zoux zuiz aqv. Cong-Mengh Waac 12 zaang 16 yiemc gorngv, mienh hngongx mienh yietv qiex jiez liemh zeih zieqv duqv aqv. Mv baac guai nyei mienh zuqc mienh gorngv doqc corc hnangv maiv haiz nor. Mbuo mienh nyei fingx nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo gorngv mienh zoux doqc meih, meih mv dau nzuonx, mienh qiex jiez meih mv qiex jiez nzuonx naaic, meih ga'naaiv hngongx. Cong-Mengh Waac gorngv nyungc mienh naaic benx guai nyei mienh. Hngongx nyei mienh nor, yietv qiex jiez hnangv orqc, liemh zeih qiex jiez hnangv, mienh hiuv duqv mi'aqv. Mv baac guai mienh, maaih cong-mengh nyei mienh naaic, zuqc mienh gorngv doqc ninh mbuo, ninh mbuo corc haaix jangx ninh mv guen mv gaax mv haiz nor. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Meih zaah longx nor, maaih cong-mengh nyei mienh naaic, mienh qiex jiez gorngv doqc meih naaic, meih mv oix caux ninh mbuo fih hnangv. Meih oix yangh gauh hlang ninh mbuo, yangh gauh hlang deix ninh mbuo jauv, meih mv oix zuotc dongh ninh mbuo taux ninh mbuo dongh wuov nzangc mienh. Hnangv nor meih se mv zoux sic caux ninh mbuo zoux fih hnangv, ninh mbuo qiex jiez meih, meih qiex jiez nzuonx meih daaih dongh wuov nzangc mienh mi'aqv. Meih mv oix caux ninh mbuo zoux wuov nzangc mienh nor, meih zoux sic taux jangx meih mv haiz nor, ninh mbuo gorngv nyei naaic mv maaih hieh soux bun taux meih nyei maengc. Meih maaih nyungc cong-mengh haiz hnangv nor hnamv cuotv daaih hnangv nor. Cong-Mengh Waac 15 zaang da'yietv yiemc gorngv, longc suonc nyei waac dau qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Naaiv yaac gorngv taux gorngv jaiv qiex jiez nyei jauv orqc. Mienh qiex jiez mbuo, mbuo gorngv waac longx deix, hnangv nor mienh yaac qiex fiu mi'aqv. Mv baac mienh qiex jiez daaih, meih aengx qiex jiez daaih nor, i dauh meih nauc yie nauc meih nor, wuov nzunc hnoi nor meih gauh mbui deix, gauh mbui deix mi'aqv. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor nyei. Cong-Mengh Waac 15 zaang 18 gorngv, ga'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac nyienz jienv ga'qiex nyei mienh bun nzaeng jaax nyei jauv dingh njiec. Mbuo buatc taux naaiv mengh gorqv, qiex beqv nyei mienh nor, zanc-zanc cuoqv nzaeng jaax sic. Mv baac mbuo buatc haih gunv duqv ganh nyei ga'qiex nyei mienh naaic, bun nzaeng jaax dingh njiec. Gorngv Seix Zaangc Sou da'cietv zaang da'juov yiemc gorngv, maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc qiex jiez nyei jauv m'daaih yiem mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Gorngv Seix Zaangc Sou hnangv nor gorngv, heuc mbuo mv duqv qiex jiez siepv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh orqc. Mbuo mouz laanh mienh ndongc haaix zoqc deix camv deix maaih nyungc koux yiem mbuo nza'hmien, qiex jiez nyei koux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo haih simv nqoi mienv longc qiex jiez nyei koux daaih kuangx mbuo orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov meih bun qaqv yie mbuo haih simv jienv mienv longc qiex jiez nyei koux daaih kuangx yie mbuo nyei ziangh hoc. Tov Ziouv bun yie mbuo gunv jienv yie mbuo nyei ga'qiex, goux jienv yie mbuo nyei ga'qiex. Kungx nduqc dauh cing-nzengc nyei Ziouv qiex jiez mv baac mv zoux zuiz. Weic meih cing-nzengc, meih qiex jiez mienh zoux nyei zuiz, mienh zoux nyei dorngc meih. Mv baac yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo mouz laanh mienh zuiz-mienh, yie mbuo horpc zuqc qiex jiez zuiz. Mv baac daaux nzuonx yie mbuo qiex jiez mienh liuz, qiex jiez mienh zoux dorngc liuz, yie mbuo ganh zoux zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo ganh aengx zoux dorngc, weic zuqc yie mbuo buatc mienh zoux dorngc. Qiex jiez naaiv gengh maaih nyungc, yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc, weic mienh qiex jiez zoux ziex nyungc ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 4 zaang 26 mingh taux 27 yiemc nor, yie mbuo qiex jiez, mv baac maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz. Weic naaiv Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo qiex jiez nyei, mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih ginv dongh mv horpc Ziouv nyei jauv, dongh yie mbuo qiex jiez dongh buatc waaic nyei sic, mv baac mv dungx qiex jiez daaih bun yie mbuo zoux zuiz. Mv dungx bun yie mbuo ziangh hnoi nyei qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, Zaangc Diex, weic nzauh jienv bun mienv maaih qangx haih longc mv deix qangx daaih hoic yie mbuo nyei maengc, daaih seix yie mbuo nyei maengc, fai fiuv sic, mv baac yie mbuo qiex jiez ziangh hnoi naaiv dauh benx domh sic mi'aqv. Bun yie mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh haih zieqv duqv Ziouv, haih laanh guangc laanh nyei zuiz, mv qiex jiez doic ndaangc mba'hnoi ndortv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo maaih qangx longc, mv daan hnangv longc yie mbuo nyei qiex, longc yie mbuo qangx dongh yie mbuo maaih nyei, gengh ziangh, Zaangc Diex, weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc, zanc-zanc maaih qangx zuqc mienv dorh mv diuh koux, dorh nyungc gaeng, dorh nyungc mungz, dorh nyungc hlaang daaih ndoh taux yie mbuo taux qiex jiez jauv. Zoux mv dien haaix nyungc mv horpc yie mbuo nyei hnyouv fai? Maaih haaix nyungc cuotv daaih yie mbuo mv buatc caux fai? Dongh haaix nyungc yie mbuo mv horpc hnyouv fai? Dongh yie mbuo mv oix nyei fai? Weic zuqc yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mv haih gunv yie mbuo ga'qiex mienh, yie mbuo ziouc qiex jiez mi'aqv. Laaic duqv qiex jiez haih tengx duqv haaix nyungc, daaux nzuonx qiex jiez zoux zuiz dorngc Ziouv. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo gengh koi yie mbuo m'normh daaih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, yaac dorh yie mbuo haiz yiem yie mbuo m'normh haih njiec yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv, daaih zanx jienv yie mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaah, daaih corngh yiem yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo gengh zuqc nyungc koux haih kuangx yie mbuo fai, fai maaih deix zungv zuqc kuangx jienv yie mbuo nyei nzuih fai. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou gorngv camv gorx taux qiex jiez nyei jauv orqc. Mienh qiex jiez naaic zuqc mienv longc koux kuangx, longc diux kuangx gengh camv yiem naaiv Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv qiex jiez mv joux waac, fai gorngv mienh qiex jiez naaic zoqc zoqc 200 nzunc yiem naaiv Ging-Sou. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh qiex jiez orqc. Zuiz-mienh naaic mbuo maaih ziangh hoc qiex jiez, liuz zuqc mienv longc qiex jiez nyei koux daaih kuangx jienv ninh mbuo. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih gunv duqv ga'qiex, bun mbuo haih wangc siangx, maaih wangc siangx nyei ga'qiex. Mbuo hnamv gaax yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, se gorngv mbuo haih gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, mbuo mv qiex jiez nor orqc, mangc gaax mbuo zorc haaix nyungc yiem mbuo nyei hmuangv doic, zorc haaix nyungc yiem mbuo nyei jaa, zorc haaix nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang. Naaiv naaiv gengh zien sienx Yesu mienh mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Baamh mienh zoux haaix nyungc qiex jiez? Haaix nyungc zoux bun meih mbuo qiex jiez? Zoux bun yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh qiex jiez naaic mv nangc fih hnangv. Mv baac pou-tong nyei sic camv nyei orqc, maaih mienh qiex jiez weic mv hoqc duqv gunv ganh nyei ga'qiex. Maaih deix weic longc ga'qiex daaih orqc, longc ga'qiex qiex jiez daaih gunv mienh. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo qiex jiez daaih nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gunv duqv zuqc ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nqox fai ninh mbuo mienh fai orqc, ninh mbuo longc ga'qiex gunv mienh. Maaih deix mv daaih gorngv longc ga'qiex daaih hnangv nor gunv mienh. Maaih deix longc ga'qiex daaih haeqv mienh, zoux qiex jiez daaih haeqv mbuo nyei fu'jueiv orqc. Maaih mienh qiex jiez weic buangh zuqc aqc nyei sic, mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Liuz longc ga'qiex dau orqc, longc qiex jiez daaih dau dongh ninh mbuo buangh zuqc sic. Meih niouv jienv cie orqc, mienh niouv jiex meih wuov ndaangc, meih ziouc qiex jiez mi'aqv. Ndongc naaic faix-fiuv sic maaih deix mienh zungv qiex jiez nyei. Orqc, meih buatc orqc, meih zorc haaix nyungc dorngx fai orqc, zorc zorc gau ga'naaiv mv gaux, fai ga'naaiv dorngc mingh, meih haih qiex jiez nyei, fai meih mv haih qiex jiez orqc, meih haih ginv hnangv nor nyei. Maaih mienh qiex jiez weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux orqc. Liuz longc ga'qiex dau dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih mienh qiex jiez weic maaih nyungc cuotv daaih mv ei ninh mbuo nyei hnyouv, Mv ei ninh mbuo hnyouv oix nyei. Ninh mbuo hnyouv nor ninh mbuo oix hnangv nor, mv baac maaih nyungc cuotv daaih mv doix ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc liuz, maaih nyungc sic cuotv daaih mv doix ninh mbuo hnyouv oix nyei, ninh mbuo ziouc qiex jiez mi'aqv. Maaih mienh qiex jiez weic mienh mv ei ninh mbuo oc, hnangv i hmuangv nor. Maaih deix faix-fiuv sic oc, weic auv weic nqox mv ei dongh ninh mbuo oix nyei. Mv baac ninh mbuo oix zungv mv zeiz ei Ging-Sou. Mv baac weic zuqc ninh mbuo oix mienh ei ninh mbuo nyei eix liuz, ninh mbuo ziouc qiex jiez mi'aqv. Mv baac mbuo buatc qiex jiez nyei zuiz naaic, haaix gorngv qiex jiez nyei zuiz. Haaix gorngv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic, Yesu gorngv, gorngv meih qiex jiez taux zuiz nor mv dorngc. Mv baac sic naaic mbuo camv nyei, mbuo qiex jiez zuiz liuz mbuo yaac zoux zuiz. Yesu ganh qiex jiez, mbuo buatc Yesu ganh qiex jiez, mienh dorh saeng-eix mingh maaiz maaic yiem zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Naaiv buoqc zaangc nyei dorngx, mv zeiz maaiz maaic dorngx. Maaih mienh dorh ga'naaiv mingh wuov zaangc Tin-Hungh dorngx maaiz maaic. Yesu qiex jiez haic, zorqv biaav daaih zunc saeng-kuv biaux nzengc, mienh tiuv nyaanh haih zunc guangc nzengc. Yesu ganh qiex jiez, mv baac ninh qiex jiez weic zuqc mienh zoux zuiz. Mv baac weic zuqc ninh cing-nzengc nyei, ninh qiex jiez weic zuqc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv benx zaangc Tin-Hungh dorngx, buoqc zaangc Tin-Hungh dorngx, naaiv benx daux gaux dorngx, mv zeiz maaiz maaic dorngx. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc. Corc mbuo mangc taux Matv^tai Sou 21 zaang 12 yiemc taux 17 yiemc. Zien nor, mv gunv gorngv weic haaix nyungc mienh qiex jiez, jienv nor, jienv nor, oix zuqc bieqc hnyouv gorngv oc, mbuo hnangv haaix nor simv jienv mv bun Saadaan, mienv nyei hungh, longc qiex jiez nyei koux kuangx zuqc mbuo. Zoqc deix camv deix oc, mbuo hnangv yie gox jienv mingh, yie yaac zuqc hoqc jienv mingh. Mbuo zuqc zanc-zanc yienc jienv mingh. Maaih ziex nyungc sic cuotv daaih oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc yienc jienv mingh. Maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo ga'qiex mv cuotv daaih, mbuo zoux qiex jiez hoic mienh. Mbuo buatc taux camv nyei oc, Ging-Sou gorngv taux da'yietv ziex nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei qiex jiez caux baamh mienh nyei qiex jiez naaic mv fih hnangv. Kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv oc. Kungx Yesu ganh nduqc laanh hnangv oc, haih qiex jiez zuiz, qiex jiez duqv horpc, weic ninh cing-nzengc. Mienh zoux dorngc cing-nzengc nyei Ziouv ninh qiex jiez. Ging-Sou buangv nzengc nyungc zeiv. Qiex jiez duqv horpc nyei se Tin-Hungh. Qiex jiez liuz zoux zuiz se mbuo baamh mienh. Mbuo buatc i nyungc hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc. Yesu qiex jiez beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Maako Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc yie doqc ndaauv nyei oc. Maaih nzunc Yesu bieqc wuic dorngh. Yiem wuov maaih dauh m'jangc dorn maaih jieqv buoz waaic nyei. Maaih deix oix lorz jauv gox Yesu, ninh mbuo ziouc cienh mangc jienv mangc gaax, ninh longc Dingh Gong nyei hnoi wuov hnoi oc, longc hnoi naaic zorc m'dauh mienh nyei buoz nyei fai? Yesu mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Meih daaih naaiv nza'hmien maengx oc. Ninh ziouc naaic zuangx mienh, Ei mbuo nyei leiz Dingh Gong hnoi haih zoux duqv haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic, njoux maengc fai hoic maengc? Mv baac ninh mbuo maiv ko lo. Mbuo muangx longx oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu qiex jiez haic. Yesu qiex jiez haic, huin naaiv bung, huin wuov bung, mangc ninh mbuo. Ninh yaac nzauh haic weic zuqc haaix nyungc buatc ninh mbuo hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Ninh aengx mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Sung cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Faa^laa^si ziouc yiem wuic dorngh cuotv mingh caux deix gan Helotv wuov jauv mienh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Maako Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc mbuo buatc Yesu qiex jiez haic, mangc mingh mangc daaih. Weic zuqc haaix nyungc qiex jiez oc? Yesu qiex jiez weic zuqc baamh mienh hnyouv ngaengc. Yesu qiex jiez weic zuqc baamh mienh beih zaqc hnyouv njuotv. Yesu qiex jiez weic zuqc ninh mbuo nzuih yiem fatv nyei oc, mv baac ninh mbuo hnyouv mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv deix Faa^laa^si mienh hnangv nor, Yesu gorngv taux ninh mbuo, mbuo nyei nzuih yiem, mbuo nzuih gorngv daaih mbuo ceng Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo hnyouv naaic mv zeiz yiem fatv Tin-Hungh. Naaiv mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax oc, Tin-Hungh qiex jiez nyei, caux mbuo qiex jiez nyei. Mbuo jangx duqv oc, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh oix bun lingc I^saa^laa^en Mienh. Liuz heuc ninh mbuo faaux gu'nguaaic, ninh mbuo maiv doic faaux, ga'nziex ninh mbuo daic. Ninh mbuo heuc Mose ganh faaux gu'nguaaic mbong div ninh mbuo. Mose faaux mbong mingh oc, Tin-Hungh bun lingc ninh mbuo. Mv baac baeqc fingx oc, ninh mbuo yiem wuov ndiev ga'ndiev oc, zorqv ninh mbuo jiem, zorqv ninh mbuo nyaanh daaih zoux ngongh zienh daaih ninh mbuo zaangc. Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 7 mingh taux 30 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Gaanv siepv nyei njiec aqv. Meih nyei baeqc fingx, dongh meih yiem I^yipv Deic-Bung dorh cuotv wuov deix mienh, baamz zuiz nzengc, baamz zuiz ngaengc yie. Zuiz naaic nzunc nzunc dorngc Tin-Hungh oc, ngaengc Tin-Hungh. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh mbuo faanv hnyouv ndongc naaic siepv. Mbuo buatc, mv daaih gorngv I^saa^laa^en Mienh faanv hnyouv mbuo Iu-Mienh mv baac fih hnangv nyei oc. Jorm hnyouv sienx Tin-Hungh i ziex hnoi, i ziex hnoi faanv hnyouv mi'aqv. Maaih hnoi namx, maaih hnoi jorm, maaih hnoi namx, maaih hnoi jorm, maaih hnoi sienx Ziouv, maaih hnoi zaangc zienh. Guangc yie mbuo hatc, guangc yie hatc nyei, guangc yie hatc ninh mbuo yangh nyei jauv, ninh mbuo longc jiem dox dauh ngongh gouv daaih gueic njiec baaix. Ih zanc mbuo mv zeiz longc jiem, mv zeiz longc ngongh gouv daaih baaix lorqc. Mv baac haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh naaic se mbuo nyei zienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zeiz nyei ih zanc mbuo mv dorh mbuo nyei jiem daaih zoux ngongh gouv daaih an jienv ndau biauv baaix, mv baac haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh bun meih naaic benx meih nyei zienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, ninh mbuo longc jiem dox dauh ngongh gouv daaih baaix, ih zanc ninh mbuo zungv dorh saeng-kuv mingh ziec aqv loh. Mv daaih gorngv longc jiem zoux ngongh daaih baaix, dorh saeng-kuv mingh ziec. Ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv dorh saeng-kuv mingh ziec aqv loh. Ninh mbuo yaac gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, naaiv se meih mbuo nyei zienh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Ndongc haaix dorngc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, oix bun lingc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo longc ninh mbuo jiem dongh ninh mbuo zoux nouh oc, ziex baeqv hnyangx ninh mbuo cuotv I^yipv Mienh bun jienv ninh mbuo, Tin-Hungh koi nqoi I^yipv Mienh hnyouv bun jienv ninh mbuo oc. Liuz bun ninh mbuo zieqv duqv naaic daaih liuz, bun ninh mbuo duqv jiem duqv nyaanh, ih zanc ninh dorh jiem nyaanh daaih zoux daaih benx ninh mbuo zienh zaangc. Ninh gorngv dongh deix jiem nyaanh naaic zaangc naaic, ninh mbuo dorh ninh mbuo cuotv. Ndongc haaix dorngc Tin-Hungh oc. Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, Yie buatc naaiv deix mienh se hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx, sueih yie zoux aqv. Yie qiex jiez haic. Yie qiex jiez haic ninh mbuo. Yie oix mietc nzengc ninh mbuo. Yie ziouc bun meih caux meih nyei zeiv-fun zoux yietc fingx hlo nyei. Mbuo buatc oc, hnangv nor oix mietc nzengc ninh mbuo. Mose ziouc tengx ninh mbuo tov gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc Mose hnangv nor zoux oc, njiec mingh oc, zorqv ninh mbuo ngongh zienh daaih oc, zoux muonc daaih bun ninh mbuo hopv. Mbuo buatc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc qiex jiez nyei. Tin-Hungh qiex jiez naaic weic zuqc baamh mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc baamh mienh zoux zuiz naaic nzunc nzunc dorngc. Mbuo buatc Mose ganh nyei maengc oc, maaih nzunc ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov, Tin-Hungh gorngv heuc ninh caux la'bieiv gorngv waac. Da'yietv jiex nzunc oc, mborqv la'bieiv cuotv wuom. Da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo ngopv luv guaix gorngv Mose, Tin-Hungh gorngv caux la'bieiv gorngv waac. Ninh qiex jiez haic, ninh dorh ninh biaac mbiaac mingh mborqv oc. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux oc, Tin-Hungh mv bun ninh duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei bieqc nyei deic-bung. Baamh mienh camv nyei yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo qiex jiez nor baamz zuiz aqv. Dauh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen ninh mbuo heuc Kaa^in. Qiex jiez liuz daix ninh ganh youz. Tin Deic Douh Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'8 yiemc, Aa^ndam caux ninh auv Haawaa nitv doic. Ninh nyei auv maaih jienv sin aqv, yungz duqv dauh dorn. Ninh ziouc gorngv, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Kaa^in. Nqa'haav ninh aengx yungz duqv Kaa^in nyei youz heuc Aa^mben. Aa^mben hlo daaih ninh yungz ba'gi yungh. Kaa^in aeqv, zoux liangx-ndeic. Jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh ninh nyei ndeic zaangc cuotv nyei ga'naaiv zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei dauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv buangv hnyouv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic. Mbuo muangx longx oc. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv jienv mengh oc, meih oix ziec Tin-Hungh zuqc longc saeng-kuv. Saeng-kuv nziaamv maiv zuqc liouc cuotv. Ninh zoux ndeic nyei mienh, ninh gorngv, Yie oix ziec Tin-Hungh naaic, yie oix zaangc Tin-Hungh naaic, hnangv nor zaangc sueih binc yie zaangc. Ninh maaih nyungc juoqc setv, ninh maaih nyungc fiem-fingx oc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv zien leiz yaac zuqc maaih hnyouv. Mbuo mv haih gorngv goiv mingh sienx Yesu, goiv mingh zaangc Tin-Hungh nyei. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh gorngv jienv mengh nyei mbuo hnangv nor zaangc ninh oc. Haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih hnyouv zaangc yaac maaih ei zien leiz. Ei zien leiz zaangc, meih zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei, meih daaih sienx. Meih zuqc ei jienv Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh oc. Meih mv zeiz gorngv ei meih ganh hnyouv meih oix hnangv nor zaangc duqv nyei. Mbuo da'naaiv oc, mbuo baaux nzung weic zuqc Ging-Sou gorngv zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo da'naaiv muangx doz weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo muangx doz. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv nyei mbuo zoux oc. Mv zeiz nor mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo jaa nyei jauv nor, jaa zoux jaa hoic mienh. Hnangv Faa^li^si mienh zoux nor. Weic naaiv mbuo buatc nqaengc nyei oc, mbuo buatc ninh hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Weic hnangv naaiv zoux ninh gorngv, meih zoux duqv, Ziouv ziouc mbuox Kaa^in. Ninh qiex jiez gorngv, hmien mapv hmuangx, Ziouv mbuox ninh gorngv, Ziouv mbuox Kaa^in, meih zoux haaix nyungc qiex jiez, hmien ndongc naaic hmuangx? Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv meih. Laaix meih zoux maiv horpc, zuiz mbaapv jienv gaengh ndaangc oix gunv jienv meih, mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, sienh, mienv nyei hungh hnangv sienh nor mbaapv jienv ndau gaengh ndaangc oix ngaatc meih aqv. Meih oix zuqc hingh. Mv baac oc, hnangv nor, Kaa^in gorngv mbuox ninh nyei youz Aa^mben, mbuo mingh wuov jiex ndeic orqc. Mingh taux ndeic, Kaa^in ziouc caa jienv ninh nyei youz daix mi'aqv. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh hiuv duqv ninh oc, ninh zuqc koux hopv jienv ninh oc, zuqc koux daaih fatv haic yiem jienv ninh nzuih baengx aqv. Ninh qiex jiez nyei koux mbuo buatc taux mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex yiem Kaa^in caux Aa^mben nyei maengc, buatc taux gorngv qiex jiez nyei koux. Qiex jiez gorngv hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, qiex jiez gorngv daix ninh ganh nyei youz. Mbuo buatc Tin-Hungh se gorngv mbuox ninh oc, mienv nyei koux, mienv nyei hungh hnangv sienh nor, mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc oix gunv meih. Mv baac meih oix zuqc hingh jiex. Mbuo nyei maengc naaiv zanc-zanc hnangv nor nyei. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc sic naaic haih zoux bun meih qiex jiez fai haih mv qiex jiez. Qiex jiez weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Mv qiex jiez nor weic zuqc mbuo bungx hnyouv Ziouv, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mv baengh fim fai oc, mv baac Tin-Hungh liuc leiz nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv longx. Mbuo buatc weic Mose qiex jiez daaih oc, ninh mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Mbuo buatc Saauv Mienh oc, mbuo buatc taux Saauv Mienh Sou 20 zaang 17 mingh taux 12 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, Zorqv biaav-mbiaac daaih, meih caux meih nyei gorx Aalon oix zuqc heuc zuangx mienh gapv zunv, dorng jienv ninh mbuo mbuox wuov norm la'bieiv cuotv wuom daaih. Wuom ziouc yiem la'bieiv cuotv daaih. Mbuo buatc jaax jauv da'yietv jiex nzunc naaic, Tin-Hungh mbuox ninh longc mborqv la'bieiv wuom cuotv daaih oc. Mv baac mv fingx mienh naaic hnyouv ngaengc gorx, nqemh mv maaih wuom hopv, mv nqemh naaiv nqemh wuov, ngopv naaiv ngopv wuov. Mbuo buatc 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh zuqc daic nzengc zengc i laanh mienh. Mv nzunc oc, ninh mv maaih wuom hopv, ninh ngopv oc. Tin-Hungh gorngv mbuox dorh jienv meih biaav-mbiaac daaih, liuz caux jienv meih nyei Aalon meih gorx daaih, liuz zungv mienh taux naaiv daaih gapv zunv nzengc naaiv, caux la'bieiv gorngv waac, la'bieiv wuom oix cuotv. Mv baac Mose ziouc mingh zorqv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov diuh biaav-mbiaac daaih hnangv Ziouv mbuox ninh nor, ninh ei jienv zoux nyei. Mose caux Aalon naaic heuc zuangx baeqc fingx daaih yiem zunv nzengc wuov norm la'bieiv nyei nza'hmien. Mose ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh, muangx maah! Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo caux la'bieiv gorngv duqv mi'aqv, mv baac ninh gorngv nqemh ninh mbuo hnyouv ngaengc haic. Yie oix zuqc bun naaiv norm la'bieiv cuotv wuom weic meih mbuo fai? Mose sung buoz longc ninh nyei biaav-mbiaac mborqv i maengx la'bieiv oc, mborqv i biaav la'bieiv liuz, wuov norm la'bieiv oc, wuom baetv cuotv camv haic. Zuangx mienh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv ziouc duqv hopv wuom. Mv baac Ziouv gorngv mbuox Mose caux Aalon, Weic zuqc meih mbuo sienx yie maiv taux daauh, cingx maiv dorng jienv I^saa^laa^en Mienh taaih yie weic cing-nzengc. Meih mbuo ziouc maiv duqv dorh naaiv deix mienh bieqc yie laengz bun nyei deic-bung. Ging-Sou buangv nzengc. Ging-Sou buangv nzengc qiex jiez, qiex beqv nyei mienh, qiex jiez daaih zoux dorngc, qiex jiez daaih zoux dorngc camv nyei jauv. Camv nyei oc, mbuo mv dungx zuotc taux Mose oc. Mienh hnyouv ngaengc gorx, mienh zoux waaic gorx, liuz bun mbuo qiex jiez mienh daaih, liuz bun mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, bun mbuo ganh zoux qiex jiez mingh. Naaiv mv zeiz gorngv daan taux jiu-baang oc, mv zeiz gorngv baeqc fingx hnangv. Jiu-baang yaac fih hnangv, hmuangv doic yaac fih hnangv, i hmuangv yaac fih hnangv. Mv dungx laaix mienh zoux daaih bun meih qiex jiez daaih, meih ganh zoux dorngc zuiz, weic zuqc baeqc fingx hnyouv ngaengc daaih, ngaengc ziex hnyangx, 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang, ngopv ninh, ngopv ninh, ngopv gorx ninh. Tin-Hungh gorngv heuc ninh caux la'bieiv gorngv waac wuom cuotv aqv. Ninh qiex jiez gorx, ninh mborqv i biaav liuz la'bieiv bun mienh buatc liuz, ninh mv taaih weic mienh zoux dorngc oc, weic mienh hnyouv ngaengc, bun ninh ganh qiex jiez, bun ninh ganh ninh piatv mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo mv dungx laaix mienh zoux bun mbuo qiex jiez daaih zoux piatv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv mbuo mangc duqv nqaengc gorngv nyei Ging-Sou naaic buangv nzengc qiex jiez nyei mienh, qiex beqv nyei mienh, qiex jiez daaih zoux dorngc camv oc. Ndaawitv Hungh qiex jiez daaih oc, ninh oix mingh daix Ne^mbo nor oc. Kaav bangc maaih dauh mienh nyei auv guai nyei gorngv, O, Tin-Hungh ginv meih daaih. Meih benx dauh kuv mienh, meih zaangv leiz nyei mienh, meih zieqv leiz nyei mienh, meih hiuv duqv longx hiuv duqv waaic mienh, hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc nyei mienh, meih fungc haih mangc taux nyei nqox naaic ga'naaiv hngongx. Mbuo jangx duqv nyei jauv saah, Ndaawitv Hungh caux jienv ninh baeng goux jienv buoqv ndau, wuov dauh Naa^mbo orqc, caux Aa^mbi^gaa^yin orqc, Abigail, ninh mbuo nyei saeng-kuv, ninh mbuo nyei haaix nyungc gaengh zuangx longx gorx, Ndaawitv Hungh gorngv bun deix yie mbuo nyanc maah. Dauh ong gorngv, yie fuoc hnangv haaix nor muangx meih, bun haaix nyungc meih? Ndaawitv Hungh qiex jiez gorx dorh jienv ninh baeng mingh daix ninh naaiv nor. Mv baac ninh auv benx guai nyei mienh orqc, haiz taux naaic, liuz mingh wuov jauv dangv jienv njiec ninh nza'hmien daaih gorngv, caux ninh gorngv waac liuz, gorngv ninh suonc hnyouv liuz, Ndaawitv Hungh gorngv, Tin-Hungh bun meih daaih hnangv nor gorngv njoux bun yie, bun yie mv zoux zuiz, mv zeiz yie mingh daix nzengc ninh mbuo mi'aqv orqc. Qiex jiez daaih bun mbuo hnangv nor zoux. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc orqc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc maaih mienh orqc, mbuo buatc mienh caa liuz ninh mbuo nyei muoc, ninh mbuo qiex jiez gorx nduov yietc fingx mienh orqc, jiex gaatv liuz mingh daix nzengc yietc fingx mienh. Buangv nzengc Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux maaih dongh nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez daaih ninh mbuo zoux zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc orqc, camv nyei mbuo qiex jiez daaih mbuo zoux zuiz. Ging-Sou hnangv nor donv taux qiex jiez nyei koux. Hnangv nor donv taux qiex jiez nyei koux orqc. Mbuo gorngv orqc, mbuo gorngv nyei waac naaic, haih bun mienh qiex jiez fai qiex fiu. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic orqc. Mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh donv taux orqc, hnangv nor simv gorx qiex jiez nyei koux. Maaih camv nyei deix baav mbuo zoux naaic haih bun mienh zuqc koux hopv. Cong-Mengh Waac 15 zaang da'yietv gorngv, longc suonc hnyouv nyei waac bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo dorng jaa mienh aeqv, mbuo hiuv duqv naaiv longx gormx fungc aqv. Se gorngv mienh qiex jiez gorx mbuo norm ziangh hoc, mbuo aengx qiex jiez gorx ninh mbuo norm ziangh hoc nor, mbuo daaih hiuv duqv ziangx mv yiemc Ging-Sou naaiv daaih mengh gorx taux mbuo mbuo orqc. Longc qiex jiez nyei, longc waac ciouv nyei waac naaic, cuoqv mienh qaa qiex jiez. Mv baac buatc mienh qiex jiez, mbuo gorngv longx nyei, mbuo dau longx deix nor, mienh ga'qiex fiu. Yie buangh laanh mienh orqc, yie hiuv duqv ninh lamh duqv 10 hnyangx aqv. Yie mv haiz jiex ninh qiex jiez jiex dauh mienh aac. Mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc sic baac, maaih deix mienh gorngv doqc ninh, gorngv hoic ninh baac, zoux ziex nyungc gorngv daaih mv zien taux ninh maengc baac, mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau baac, niouv cie baac, maaih ziex nzunc janx niouv cie orqc, yie mbuo mingh go jauv orqc, niouv cie daaih haaix zanc haih zong zuqc yie mbuo nyei nor, mv haiz ninh qiex jiez jiex orqc. Gengh buatc ninh haih gunv gorngv ninh ga'qiex. Yie gorngv ninh faaux tei, ninh hnangv nor goux jienv ninh jauv mingh ziex nyungc. Mv baac mv deix ziex hnyangx ninh maaih ziex nyungc baengc hoic ninh maengc. Yaac mv haiz hnangv nor gorngv laengz ninh corc gorngv mbuox yie mbuo, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh buangh zuqc ziex nyungc baengc daaih sinx ninh nyei sienx fim. Hnangv yie gorngv nor, gengh haih gunv gorngv ninh ga'qiex, yie gengh duqv buatc hnangv nor. Yie buatc maaih deix mienh orqc, gengh mv haih gorngv mv fungc aqv. Niouv cie mienh gaatv jiex ndaangc dien hnangv, zungv haih qiex jiez nyei. Yaac mv haih gunv ga'qiex nyei mienh orqc. Mbuo gorngv nyei waac gengh maaih qaqv orqc, fai maaih jaax-zinh. Lengc jeiv nyei taux qiex jiez nyei jauv aac, lengc jeiv taux qiex jiez naaic mbuo faix fim nyei mbuo gorngv orqc. Mbuo gorngv nyei waac haih yienc sic yiem mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei waac dau. Naaiv mbuo mienh nyei waac naaiv gorngv zieqv leiz nor hnangv i hmuangv nor. Yie mv sienx gorngv mbuo maaih zoux auv mienh mbuo gorngv waac longx nyei mbuox meih nqox orqc. Hnangv nyei auv naaic se gorngv ninh heuc nyei domh mienh mbuox nor, hiuv duqv maaih nyungc sic longx nyei oc. Ninh gorngv haaix nyei domh mienh mbuox nor, gorngv, ov, daaih ninh gorngv haaix nyungc longx nyei mv bei. Mv gunv ninh heuc yie zoux haaix nyungc baac ninh hnangv naaiv gorngv nor, yie zoux aqv. Yauh Sing aac, Yauh Sing aac nor, nyei m'normh daaih yietv muangx jienv oc. Zorqv la'fapv guangc fai? Meih mv duqv mingh naaic fai? Hnangv nor baac ninh gorngv haaix nyungc baac zorqv ninh hnangv nor heuc liuz nongx mi'aqv oc. Weic zuqc ndiev hnangv jiez gorn gorngv kang nor, yie daaih muangx longx gorx, yie daaih haaix nyungc ninh gorngv baac yie zoux mi'aqv wuov nyungc aac. Weic zuqc ninh jiez gorn gorngv naaic mi'aqv oc, haiz longx nyei. Mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv hnangv nor. Mbuo yiem ndau naaic mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo haiz taux. Mv zuqc gorngv, yie mv zeiz gorngv gaam oc, dorng zuangx mv baac gorqv-zeic maengc im, yie mv zeiz gorngv naaic oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic se fih hnangv nyei yie haaix ndau baac yie mbuo zoux gong nor, hnoi-hnoi yie buatc dauh ong nyei auv daaih mangc ninh. Yie zoux gong yie gorngv, meih auv zanc-zanc zuqc check on meih fai hnangv nor aac? Yie bun yietc baengh wuom ninh hopv, ninh gorngv, yie zuqc bun nyei auv zaah dangh daaih hopv. Yie gorngv, naaiv wuom-jaaix maah. Ninh gorngv ninh hopv ndaamv wuom liuz bun ninh auv seix deix liuz bun ninh auv zaah mangc gaax. Lauh lauh buatc ninh auv daaih mangc daaih ninh, naaic gaax, meih hopv wuom nyei fai? Meih hopv naaiv gaux nyei fai? Meih zoux naaic zuqc longc haaix nyungc sic nyei fai? O, meih auv gengh cau fiem haic meih niaa. Buatc oc, maaih ziex nyungc zoux zoux mv horpc. Mangc gaax hnangv nor, zoux ziex nyungc mv horpc hnyouv nyei jauv oc. Yie mangc gaax nor hoc dauh naaiv oc, gunv qiex jiez jauv, buatc ninh zuqc zoux kouv gorx da'faam hnoi oc, zoux gorx yie mbuo haaix dauh soux aqv, hmien soux oc, kouv aqv, yuoqv yuoqv kouv kouv aqv. Mv baac buatc jienv ninh oc, buatc ninh zoux jienv ninh hnyouv ndaauv nyei zoux nyei, liuz bun yie mbuo aengx hnyouv gauh ndaauv deix, mv qiex jiez taux dorngc nyei jauv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux qiex jiez naaic bun mienh zoux zuiz. Tin Deic Douh Sou 49 zaang 66 yiemc. Ninh mbuo oc, Si^me^on caux Liwe mv deix i muoz naaiv oc, ninh mbuo daav za'eix. Ninh mbuo mv caux haaix dauh caangh laangh, mv caux ninh die caangh laangh. Ninh mbuo gapv zunv ziangh hoc daaih oc, ninh mbuo mingh daix weic zuqc mv dauh mienh caa ninh mbuo nyei muoc. Ninh daix liuz ninh mbuo oc, ninh die mv oix ceix fuqv bun ninh mbuo, mv oix buang waac ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sueih oc hnangv nor. Ninh mbuo zoux nyei baaic ninh mbuo fingx, baaic ninh mbuo nyei hmuangv doic. Yiem Tin Deic Douh 49 zaang mbuo buatc nyei oc, mienh qiex jiez camv nyei, ninh mbuo la'kuqv taux m'nqorngv-famv aqv. Mbuo qiex jiez ziouc naaic mbuo nyei m'nqorngv-famv mv haih hnamv zaqc oc. Liuz mv hnamv tong liuz qiex jiez nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux dorngc. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh qiex jiez daaih mbuo buatc hnangv fangx nor. Ninh mbuo mv haih gunv ga'qiex mienh qiex jiez daaih ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo buoz ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix gorngv mingh nzueic njongc, buoz nauv mingh oc. Maaih deix mienh qiex jiez daaih niouv jienv cie gaetc mv gaetv nyei mingh zong zuqc ga'naaiv waaic mingh. Liuz daaih hnamv nzuonx. Maaih deix qiex jiez daaih mborqv naaiv mborqv wuov waaic nzengc, daaih qiex fiu liuz ga'naaiv waaic ndortv nzengc mi'aqv. Weic zuqc ninh mv haih gunv ga'qiex. Mbuo oix zuqc simv jienv, oix zuqc gunv jienv ga'qiex oc. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 37 zaang da'betv mingh taux jienv gorngv, maiv dungx qiex jiez, oix zuqc guangc nqoi nouz mienh nyei hnyouv, maiv dungx guaax hnyouv, maiv dungx gorngv naaiv kungx dorh meih mingh zoux orqv nyei sic. Zoux orqv nyei mienh oix zuqc pai guangc mingh, mv baac zuov jienv Ziouv wuov deix duqv nzipc naaiv norm deic-bung. Tin-Hungh gorngv camv gauh caux qiex jiez jauv, qiex jiez nyei jauv oix zuqc guangc nqoi. Mbuo zuqc guangc nqoi deix jauv. Mv maaih haaix dauh oix longc mienh dongh qiex jiez nyei mienh oc. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mv haih gunv ga'qiex mienh, mv maaih haaix dauh oix longc ninh mbuo zoux auv zoux nqox, longc jienv mv maaih baengh orn. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gunv ga'qiex, gunv qiex jiez jauv weic zuqc hnangv nor. Weic zuqc se gorngv mbuo gengh sienx Yesu mienh nor, mbuo ziex sienx Yesu mienh nor, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Duqv siang-yungz jiex daaih mienh maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv mienh zuqc maaih hnyouv zuangv Ziouv. Mbuo buatc taux Yesu benx suonc nyei mienh, suonc zingh suonc eix mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv mbuo oc mv haih gunv ga'qiex, qiex jiez mienh naaic benx maaih loz-maengc nyei mienh. E^fe^so Sou da'feix zaang 30 gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Mv daaih naaiv fih hnangv nyei oc. Qiex jiez nyei jauv, nzorng mienh nyei jauv, nauc-nauc nzaeng jaax nyei jauv, nouz mienh nyei jauv, qiex jiez jauv, yietc zungv daaih dongh wuov nyungc ga'qiex nyei sic. Mbuo haih simv jienv qiex jiez nyei koux, se gorngv mbuo mv qiex jiez oc. Mbuo nouz mienh oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo laanh laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc, maaih nzunc baav mbuo haih qiex jiez nyei. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc zoux mbuo qiex jiez, mbuo zuqc simv jienv oc. Dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc trigger ninh mbuo, haaix nyungc zoux bun ninh mbuo qiex jiez nyei aqv. Yie naaic maaih nyungc, yie hiuv duqv gorngv mienh gorngv naaiv cuoqv daaih yie oc. Nor mienh gorngv zuqc naaiv nor yie haih qiex jiez nyei nor, yie zuqc simv jienv naaiv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc zoux bun mbuo qiex jiez, haaix nyungc cuoqv zuqc mbuo. I hmuangv oc, zorqv mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo gorngv nyei cuoqv zuqc mbuo nqox zoux bun mbuo qiex jiez, mv duqv gorngv naaic oc. Mv zeiz gorngv hiuv duqv naaic liuz mbuo baac gorngv naaic, hiuv duqv mbuo auv hnangv nor mv oix mbuo baac gorngv naaic, mv zeiz. Mbuo buatc taux oc, mbuo zuqc simv nyei nyungc fai gorngv haaix zanc yietv haiz qiex jiez nor, yietv haiz qiex jiez nor, oix zuqc jangx taux Ziouv nyei waac. Mv dungx bun qiex jiez jiez gorn yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh ninh yietv haiz qiex jiez nor, ninh mingh wuov ndau lengc mingh, mingh hnamv, mingh daux gaux, mingh wuov ndau lengc mingh nor, ninh mv qiex jiez. Ninh mbuo souv jienv wuov ndau nor gauh qiex jiez oc. Naaiv jienv nyei, mv dungx bun qiex jiez gunv maengc. Mbuo zuqc gunv jienv qiex jiez jauv, gunv jienv ga'qiex, mv dungx bun ga'qiex fai qiex jiez gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv meih mbuo naaic yiem loh nyei mienh nor, naaiv hnangv naaiv gorngv naaic yiem loh nyei mienh camv nyei oc. Maaih norm ziangh hoc ninh mbuo qiex jiez daaih, ninh mbuo gunv duqv ninh mbuo ga'qiex liuz, ninh mbuo zuqc wuonx loh. Nyungc zeiv oc, Lunx baan maaih camv nyei zuqc wuonx loh wuov naaic, yiem biauv domh mienh njaaux ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo qiex jiez haic naaic domh mienh, gemh naaic domh mienh gorngv ninh mbuo gunv ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo ga'qiex qiex jiez, mv haih gunv ninh mbuo qiex jiez cuotv ga'nyiec mingh. Cuotv ga'nyiec mingh oc, yie yiem douc oc. Naaiv nor maaih ziex nyungc ga'nyiec oc, ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo ga'qiex daaih, mienh zoux hoic ninh mbuo fai ni oc, maaih sic nzaeng jaax mborqv jaax zuqc wuonx loh. Camv nyei naaic weic ga'qiex nyei jauv oc, ninh mbuo zuqc hnangv nor. Weic naaiv oc, mv dungx bun qiex jiez gunv, sueih qiex jiez yiem hnyouv oc. E^fe^so Sou 4 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, meih mbuo qiex jiez maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Haiz gorngv mv yiemc Ging-Sou nor, yaac mv dungx bun mienv maaih qangx bieqc nor. Zien nor mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv naaic, mienv mv haih bieqc mbuo lorqc. Mv baac mienv maaih qangx haih daaih longc dongh mbuo qiex jiez jauv nduov mbuo zoux dorngc zuiz, zouv mbuo zoux dorngc nyei sic. Mv gunv meih nyei auv fai meih nqox fai jiu-baang doic fai gong-doic, haih nziaauc doic, la'gaeng doic fai laangz zong doic fai mv gunv haaix nyungc mienh baac oc, zoux mv horpc meih nyei ga'qiex. Cuotv mbuo zoux mv horpc meih ga'qiex nor oc, zoux mv horpc meih ga'qiex nor hnangv naaiv zoux, mv dungx bun meih ga'qiex gunv meih. Haiz gorngv lorqc, maaih deix naaic faix-fiuv sic hnangv, mv baac mbuo qiex jiez daaih lorqc, ziangh hnoi taux hmuangx. Maaih deix mienh mbuo gorngv ninh mbuo maaih sic nor, meih zaah mingh zaah daaih nor, deix sic gengh faix-fiuv gorx mv fungc aqv. Mv baac weic zuqc yietc hnoi ninh mbuo bun hmuangx mingh. Liuz nor, deix faix-fiuv sic hmuangx mingh liuz zoux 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 hlo jienv mingh, hnamv taux nor faix-fiuv sic. Nduqc dangv mbuo gorngv nduqc joux waac hnangv, yie tov zuiz, yie qiex jiez dorngc meih. Yie tov zuiz, yie nauc zuqc meih. Hungh hec gorx jaiv hnangv nor, mv baac mbuo bun qiex jiez daaih, meih mv tov yie, yie mv tov meih. Meih mv nyiemc dorngc yie, yie mv nyiemc dorngc meih. Faix-fiuv sic zoux benx domh sic daaih liuz, za'naaic mbaang mi'aqv. Meih naaic taux i hmuangv nyei jauv, i hmuangv mbaang nyei jauv naaic maaih camv nyei ga'qiex nyei sic, qiex jiez nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo hnamv gorx doic, ih zanc haih daix doic nyei. Mbuo buatc taux oc, qiex jiez jauv naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux qiex jiez naaic hnangv douz nor. Qiex jiez naaic hnangv douz nor, jiez gorn zieqc naaic faix nyei, corc meih mborqv daic mingh nor, ninh mv zieqc jienv mingh oc. Mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei laangz zinh ndaangc zieqc 10000 biauv wuov, cie yienh ndortv, cie yienh huv mbiv oc, zieqc zuqc mv dien hnangv. Yie mbuo mangc jienv zieqc buo hnoi oc, yie mbuo lomc, zieqc mv dien nui nui buo hnoi, ninh daaih mv guen mv goux mingh mborqv. Zuov taux zieqc gorx hlo ga'nduh mborqv mv hingh taux mbuo laangz oc, zieqc 10000 norm biauv mbuo nyei laangz. Fih hnangv nyei oc, qiex jiez mv dien nor, meih gunv jienv meih nyei qiex jiez nor, gunv jienv meih ga'qiex nor, mv maaih domh sic aqv. Mv baac weic zuqc meih qiex jiez meih mv gunv nor, benx domh sic. Zieqc lauh zieqc hlo deix nor, zuqc daic oc, hnangv mbuo laangz nor. Haiz gorngv lorqc, mienh zoux haaix nyungc mv horpc meih hnyouv caux gorngv, zoux haaix nyungc mv horpc meih hnyouv fai mv horpc meih eix fai nor, meih haiz mv buangv meih qiex, meih ga'qiex mv horpc mi'aqv. Meih haiz qiex jiez. Liuz wuov zuqc hnoi nor, meih mv zorc naaic nor, aav dangh faix-fiuv sic yietc nyungc im deix im deix im deix yiem meih maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou gorngv, oix zuqc baeng nqoi im nyei hnyouv yiem meih maengc. Haiz gorngv nor, yie dingc yie nyei hnyouv oc, mv gunv nyei hmuangv doic zoux haaix nyungc baac, yie ginv zoux hnyouv im nyei bun taux ninh mbuo, mv qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Yie dorng jiex jaa ndongc naaiv lauh oc, yie mv jangx zungv maaih nzunc yie bueix njormh oc, yie caux nyei auv mv gorngv waac fai gorngv yie daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, mv caux mienh gorngv nor mv maaih. Yie yaac fih hnangv nyei oc, jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Yie dingc nyei hnyouv daaih, yie mv oix gorngv maaih haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei daaih haih bun mbuo gorngv haih qiex jiez yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv yiem jienv jiu-baang fai biaux mingh nyei mienh gorngv ziex nyungc weic mbuo jiu-baang fai, mv gunv hnangv baac mv bun qiex jiez jauv gunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, qiex jiez naaic nzengc nzengc cuotv daaih naaic benx waaic nyei sic. Mv dungx qiex jiez liuz zoux waaic, mv dungx qiex jiez liuz hnyouv im oc. Hnangv nor mienh biaux cuotv mingh, mbuo qiex jiez nor, aav dangh hnyouv im daaih, mbuo nyei maengc daaih zanc-zanc im jienv yiem. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh liuc leiz nzengc. Mienh hngongx mienh qiex jiez siepv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mienh hngongx mienh qiex jiez siepv. Gorngv Seix Zaangc Sou da'cietv zaang da'juov gorngv, maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc qiex jiez nyei jauv m'daaih yiem mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Mbuo mouz laanh mienh maaih hngongx nyei hnyouv nyei. Cong-Mengh Waac 29 zaang 11 yiemc gorngv, mienh hngongx mienh bun ninh nyei ga'qiex baetv cuotv nzengc. Mv baac maaih cong-mengh nyei mienh nor, gengh maaih longc noic nyienz jienv. Gaax mbuo buatc taux qiex jiez zoux hngongx nyei sic, hngongx nyei mienh qiex jiez. Naaiv hnangv nor nyei, qiex jiez zoux hngongx nyei sic, hngongx nyei mienh qiex jiez. Mbuo haiz jiex mienh qiex jiez daaih, haaix gorngv zoux hngongx nyei sic, nyei buoz aengx mun daaih oc, liuz mv haih zoux haaix nyungc. Yie hnamv zaaic gorngv mienh buoz naaic ninh gorngv mingh nzuei ndau njongc fai, gorngv niouv cie mingh zong naaiv fai orqc. Ninh qiex jiez daaih nyei, ga'qiex noic, naaiv ga'qiex daaih zoux ziex nyungc. Zoux ninh mbuo ga'naaiv fai, zoux hoic ninh mbuo ganh sin fai, zoux hoic ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx fai orqc, hnamv zaaic. Mv baac maaih mienh qiex jiez daaih ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Qiex jiez liuz bun mienh mv daaih gorngv nzorng doic nzorng jaax, Ging-Sou naaic buangv nzengc, qiex jiez hoic mienh, qiex jiez hoic ganh, qiex jiez hoic hmuangv doic. Mv maaih haaix dauh mienh oix qiex jiez mienh yiem ninh mbuo ga'hlen orqc. Naaiv mbuo buatc dauh mienh haaix zanc buatc qiex jiez jienv yiem aah? Mbuo zoux fu'jueiv mienh nor, nyei die haaix zanc qiex jiez jienv yiem aah? Mbuo oix nyungc die yiem ga'hlen nyei. Nyei auv haaix zanc qiex jiez jienv yiem aah? Buatc nzunc nzunc mienh hnangv qiex jiez jienv yiem aah? Gorngv mbuo zuqc faix fim nyei orqc. Mv deix jauv naaiv lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv naaic gengh zien sienx Yesu mienh ei nyei waac hnangv nor aqv. Mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih duqv loz-maengc, zinh ndaangc nqaengh nqaengv nyei hemx meih auv, nqaengh nqaengv hemx meih nqox, ih zanc sienx Yesu daaih hnangv nor zoux. Naaic mv zeiz siang-yungz jiex daaih orqc. Naaic loz-maengc nyei jauv, siang-maengc naaic zinh ndaangc mbuo zoux deix sic, mv baac ih zanc mbuo mv zoux weic zuqc Yesu yienc mbuo nyei maengc. Sorng mbuo gengh maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo yienc deix maengc. Mv dungx dorh jaiv sin nyei jauv daaih gorngv naaic yie qiex beiv, yie qiex jiez naaic weic zuqc yie mbuo nyei juoqc setv, yie mbuo mbietc nziaamv-fei, yie mbuo nyei fiem-fingx, yie mbuo douh zong. Naaic jaiv sin yietc zungv orqc. Jaiv sin naaic camv nyei zuiz jauv orqc, mbuo benx jaiv sin. Aa^ndam aac, mv zeiz yie oc, wuov dauh sieqv dorn. Haawaa, mv zeiz yie oc, mbienv oc. Mv dungx gorngv yie qiex beiv weic zuqc nyei die qiex beiv, yie qiex jiez siepv weic zuqc nyei die qiex jiez siepv. Naaic mv zeiz jauv orqc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih siang-hnyouv nyei mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Qiex jiez naaic mv daan hoic ganh. Qiex jiez naaic mv daan gorngv mun ganh. Qiex jiez naaic hoic mienh, mun mienh yiem mbuo ga'hlen orqc. Zoux horpc nyei jauv caux qiex jiez jauv naaic mv haih dongh dangh. Naaiv mbuo jangx jienv orqc. Mbuo maaih qangx maaih qiex ziangh hoc naaic mbuo mv gaengh, corc mbuo mv gaengh daic naaic orqc, mbuo maaih qangx yienc. Zinh ndaangc mbuo qiex beiv gorx, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo suonc gorx naaic benx goiv yienc nyei maengc, Tin-Hungh gengh zoux gong yiem meih maengc. Corc zinh ndaangc hnyouv beqv nyei mienh orqc, ih zanc aengx daaih beqv nyei orqc, meih mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Weic zuqc meih mv zeiz benx siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv nyei mienh orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou gorngv naaic mengh gorx, corc mbuo mangc nor, Baulo ninh beiv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh aah, mbuo nyei hnangv nor, mbuo qiex jiez, mbuo qiex beiv, mbuo zoux mv deix orqv nyei sic, zoux mv deix waaic nyei sic, ziex nyungc ninh saauv nzengc. Mv baac ih zanc mbuo siang-yungz jiex daaih naaic mbuo hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Gorngv taux naaiv yie nqa'haav laai nyungc yie gorngv taux jaiv orqc. Jaiv qiex jiez nyei koux, simv jienv zuqc mienv longc qiex jiez nyei koux daaih kuangx zuqc mbuo. Weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih Yesu gunv jienv mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, maaih Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc. Baulo ziouc mengh mengh nyei heuc zien sienx Yesu nyei mienh guangc nzengc loz nyei zoux nyei sic, qiex jiez naaic benx yietc nyungc loz nyei maengc zoux nyei. Ko^lo^si Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'8 mingh taux da'9, mbuo sienx Yesu mienh mbuo muangx longx naaiv orqc. Mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic. Ninh gorngv taux sienx Yesu mienh orqc, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nzorng mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh, fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-cou. Laanh oix zuqc gorngv, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Ndongc naaiv mengh, ndongc naaiv cing Ko^lo^si Sou da'3 zaang ninh gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mv deix loz-maengc naaiv orqc, mbuo haaix nyungc orqc, mbuo nouz mienh, mbuo qiex jiez, mbuo nzorng mienh, mbuo gorngv doqc mienh, mbuo nzuih gorngv waac-cou waac-zaanc, mbuo gorngv-baeqc nduov mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih siang-maengc, a'jang deix loz-maengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc guangc nzengc deix loz-maengc nyei jauv. Mbuo maaih siang-maengc. Hnangv nor mbuo zuqc zaah gaux, mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei fai? Mbuo jangx jienv oc, maaih deix mienh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, heuc Yesu oc. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, yie tengx meih zoux naaiv zoux wuov oc. Ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, ninh gorngv ninh hiuv duqv Yesu zoux Ziouv, mv baac Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih jiu tong caux Yesu, ninh mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih. Hnangv Ni^ko^nde^matv nor, zoux yietc dauh Faa^li^si mienh, njaaux sou, njaaux Ging-Sou nyei mienh. Nduqc dauh hnangv haih mingh naaic gaax Yesu, yie zuqc hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Yie hnangv nor sienx Yesu, hnangv nor duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Wuov deix Faa^li^si oc, yietc zungv nzorng Yesu, lorz qangx daix Yesu. Mv sienx Ging-Sou daaih Yesu. Gamh nziex zuqc siemv zuiz, oix zuqc guangc qiex jiez jauv. Sorng mbuo gamh nziex zuqc siemv zuiz nor, mbuo zuqc guangc qiex jiez jauv. Mbuo muangx longx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 5 zaang 21 taux 22 gorngv, loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo haiz jiex nyei. Loz-ngaengc waac njaaux naaic mbuo haiz jiex nyei oc. Maiv dungx daix mienh. Haaix dauh daix mienh oix zuqc dingc zuiz. Mv baac yie mbuox meih mbuo, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz, zungv zuqc siemv zuiz aqv. Se gorngv oc, mbuo haih biaux ndutv koux nor, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaiv gorngv, yie mv daix mienh lorqc, yie longx nyei, yie mv zoux naaiv mv zoux wuov oc. Mv baac Yesu gorngv oc, haaix dauh mienh qiex jiez ninh nyei gorx-youz, qiex jiez ninh auv, qiex jiez ninh nqox, qiex jiez ninh fu'jueiv, qiex jiez jiu-baang mienh, wuov dauh zungv zuqc siemv zuiz aqv. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz ga'naaiv hngongx aqv, wuov dauh zungv dorh mingh gunv sic wuic siemv zuiz. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz ga'naaiv mbuoqc-piqv aqv, gamh nziex wuov dauh zic duqv ndortv deic nyuoqc nyei douz. Yie loc gorngv taux mbuo i hmuangv naaic mbuo heuc doic longx nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nyei auv heuc Yauh Sing naaic, yie hneiv gorqv. Mv baac zorqv nyei auv heuc ga'naaiv hngongx aqv nor, yie gorngv ndortv deic nyuoqc zuiz loh. Mv zeiz gorngv heuc mbuoqc-piqv hnangv loh. Yie naaic, yie hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie maiv doic gorngv mbuox nyei auv gorngv, maaih deix mienh nor, ninh daanh ninh auv gorngv nqemh ninh auv hngongx nor, mbuo guai nyei auv nor, mbuo gorngv, yie hngongx daaih se daaih nongc meih. Guai naaiv nongc aqv. So yie zoux auv mienh nyei nqox hnangv naaiv gorngv nor, fai yie zoux nqox mienh gorngv, nyei auv gorngv nqemh yie hngongx haic nor, yie gorngv, yie hngongx daaih se daaih nongc meih. Mv zeiz yie nongc ganh dauh zungv mbiauz oc. Hnangv nor mbuo maiv doic gorngv taux naaic weic zuqc mbuo zuqc gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo guai se nongc dauh mienh, mbuo a'hneiv duqv longx nyei. Mbuo jangx jienv naaic faix fim nyei mbuo nor heuc, heuc longx daaih. Maaih domh mienh mbuo heuc domh mienh mbuox, mv maaih hnyouv heuc gaam maiv duqv. Maiv guoqv deic-bung heuc mueiz-dorngh. Sorng meih gengh hnangv nor zoux nor, mv duqv gorngv dorngx zuangx heuc mueiz-dorngh, gem jienv hemx oc, mv zeiz. Gorqv-zeic maengc hnangv nor, dorng zuangx maengc hnangv nor, you ndau laangh horngc hnangv nor, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc fih hnangv nyei. Oix zuqc doix-diuc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Zeiz lorqc, yie hiuv duqv gorngv mbuo gorngv maaih deix yie mv guenx ga'lorqc, heuc nyei auv zoux hnamv nyei jauv naaic mv guenx. Dorng zuangx meih heuc, gorqv-zeic maengc meih heuc, buonv-deic maengc meih heuc. Hnangv nor meih zoux meih maengc fih hnangv nor, yie haaix dauh maiv guenx mi'aqv. Yie mbuo daaih janx-doic nor, haaix zanc buatc ninh auv zom mbienc nzunc. Yie mbuo daaih benx domh mienh naaiv gox mv baac mv mbienc yaac aqv oc. Buatc ninh auv zom mbienc nzunc ninh auv, yie mbuo gorngv, hnangv nor naaic, nzunc nzunc buatc ninh auv ziaqv daaih zom ninh auv nzunc oc. Hnangv nor zoux yie mbuo daaih mv benx yiem gorngv mv baac daaih yie mbuo mv guenx, zoux gau biei biaa hnyangx zoux gau guenx mi'aqv. Mv gunv haaix ndau buatc hnangv nor dorngx baac, yie haaix ndau baac buangh ninh auv da'yietv jiex nzunc yiem dorng zuangx ninh zom nzunc ninh auv oc. Hnangv nor zoux. Mv baac gengh buatc ninh longx nyei. Yie zaah jienv mangc gaax ninh hnangv nor, nzunc baav buatc ninh auv taux daaih ninh jiez sin daaih taanx ninh don daaih bun ninh auv zueiz oc. Hnangv nor nyei, yie mangc jienv deix gaax ninh, guaih zom yie, yie mbuo nza'hmien hnangv fai, daaih yie mbuo mv buatc ninh coux ninh, mv baac hnangv nor zoux nor, yie cienh jienv deix mangc deix ninh oc. Nor gengh buatc nzunc nzunc ninh auv jiex ninh jiez sin daaih waan don daaih bun ninh auv zueiz, ninh auv zueiz jienv nor ninh waan deix don tengx ninh auv hnangv nor zoux oc. Ninh nor, yie gorngv nyei eix leiz oc, hnangv nor yie sienx gorngv nor, yie nor gorqv-zeic maengc nor mv baac hnangv nor nyei, weic zuqc dorng zuangx maengc nor hnangv nor zoux. Jangx jienv oc, mbuo zuqc guangc mv dungx qiex jiez, ziouc mv zuqc Saadaan mienv nyei hungh longc qiex jiez nyei koux daaih hopv mbuo oc. Baulo ninh hnangv nor mbuox E^fe^so Zingh mienh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 31 taux 32 gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax. Ninh gorngv taux gorngv, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic bun laanh, hnangv Tin-Hungh longc Yesu Giduc guangc mbuo zuiz nor. Siang-yungz jiex daaih mienh, loz-maengc hnangv nor oc, guangc mv dungx qiex jiez naaic, mv zuqc mienv nyei koux daaih hoic. Hnangv yie gorngv mbuox nor, yie hnamv taux nyei maengc nor, mv maaih haaix nyungc qiex jiez yie nyei maengc naaic, yie qiex jiez naaic zoux duqv horpc nyei sic. Maaih deix naaic hnangv yie gorngv nor, yie ganh yie gorngv mbuox mbuo, yie niouv jienv cie mingh haaix ndau go deix oc, kouv aqv, niouv gorngv kouv aqv. Niouv yietc i norm ziangh hoc mi'aqv. Yie zuov jienv naaiv dorngx kouv gorngv mv baac buatc maaih deix janx mv oix zuov oc, niouv siepv gorx jiex nyei ndaangc. Liuz taux ndaangc daaih nor, ninh mbuo oix bieqc nor, yie ziouc deix cuoqv deix ninh mbuo, niouv jienv mingh dangv jienv deix, dangv jienv deix ninh mbuo cuoqv jienv mingh caux ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz dangh ninh mbuo aengx bieqc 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 deix nor, zoux hnangv nor. Nyei hnoi yie gorngv maaih nzunc nor, yie mv jangx mangc niouv jienv maaih juqv siec diuh jauv oc. Niouv jienv yiem mbu'ndongx, mv jangx mangc maaih dauh mienh niouv jienv hnangv bun gangc jiex, cuotv dien zong daic yie mbuo mi'aqv. Yie kouv douc baac kuv fienx liuz cuotv daaih niouv jienv cie a'hneiv nyei, cie zong daic mi'aqv. Yie mbuo daaih goiv cie ndamc nyei cie daaih dingh daaih, daaih bungx baen bungx baen nyei nqa'haav nqaang oc. Bun yie njaaux daaih gorngv ziangh fai daic diemv qiex hnangv, mbuo zuqc faix fim nyei. Mv gunv mienh haaix nor zoux baac mbuo mv duqv aengx zoux cuotv mbuo nyei ga'qiex daaih, O, yie zunc jienv mingh mangc ninh haaix dauh fai zunc jienv dauh mienh zoux orqc. Naaic mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor, deix baav ninh mbuo maaih baengc fai ni, deix baav ninh mbuo cuotv dorngc jauv fai ni orqc, sueih binc nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo mingh. Jangx jienv lorqc, mbuo zuqc guangc loz nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv jienv qiex jiez nyei koux. Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv nyei jiu-baang mienh gorngv, meih mbuo zuqc simv jienv qiex jiez nyei, nouz mienh nyei, nzorng mienh nyei, mv deix zungv naaiv dongh wuov nyungc ga'qiex nzengc. Qiex jiez mienh aah, mbuo nouz mienh yaac maaih, nzorng mienh yaac maaih, mv maaih hneiv mienh maaih. Mv deix zungv ga'qiex naaiv gapv zunv orqc, daaih dongh wuov deix maaih nyungc cuotv, wuov deix ziex nyungc cuotv nzengc. Mbuo buatc taux wuov zuqc hnoi naaiv dangh camv deix orqc, mbuo zuqc gorngv-baeqc aqv. Mbuo qiex jiez mienh daaih nor mbuo zuqc gorngv-baeqc orqc, yietc nyungc aengx jaa nyungc aengx jaa nyungc. Zorqv mbuo mangc orqc, Ging-Sou hnangv nor, zuiz naaic zorqv mbuo mv nyiemc weic zuiz nor, mbuo zuqc gorngv-baeqc aengx zuqc zoux zuiz aengx gomv zuiz hnangv Ndaawitv Hungh nor orqc. Ninh zoux nyei zuiz ninh mv nyiemc ninh zuiz, ninh aengx dorh mienh mingh daix, ninh hienx mingh auv hnangv, ninh aengx dorh ninh nqox mingh daix. Mbuo buatc orqc, liuz ninh corc mv nyiemc ninh zuiz. Yietc kangv ziex kangv yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc orqc, mbuo zoux nyei zuiz mbuo mv nyiemc nor, qiex jiez meih mv nyiemc nor, aav dangh meih zoux diuh nyungc daaih aengx gomv jienv meih qiex jiez nyei zuiz. Mbuo buatc orqc, se gorngv meih qiex jiez meih mv nyiemc nor hnangv nor, se gorngv meih maaih nyungc nor, meih gengh zuqc daux gaux. Yietc nyungc jaiv qiex jiez nyei koux naaic, mbuo buatc jiex nyei orqc, mbuo zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong. Daux gaux naaic jaiv mbuo qiex jiez orqc. Mbuo mv haih qiex jiez mienh liuz mbuo daux gaux weic mienh. Naaiv hnangv nor, Baulo yiem Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv gorngv, Yie oix yiem norm-norm dorngx nyei m'jangc dorn sung jiex cing-nzengc nyei buoz daux gaux. Oix m'jangc dorn mienh daux gaux, muangx longx naaiv orqc, yaac maiv qiex jiez, maiv nzaeng jaax. Zoux hnyouv ninh mv gorngv sieqv dorn orqc. Ninh gorngv oix yiem norm-norm dorngx nyei mienh m'jangc dorn sung jiex ninh mbuo buoz daaih cing-nzengc nyei daux gaux. Mv baac heuc ninh mbuo mv duqv qiex jiez yaac mv duqv nzaeng jaax. Mbuo mangc gaax, mbuo hnangv naaiv daux gaux, zorqv mbuo qiex jiez gorngv mbuo nyei auv taux daaih, mbuo zuqc faix fim. Mbuo niouv jienv cie daaih buoqc zaangc mbuo qiex jiez gorngv mbuo nyei auv, dangh mbuo zuqc daux gaux nor, hnangv naaiv zoux aqv. Oix yiem norm-norm dorngx orqc, ninh gorngv taux m'jangc dorn daux gaux maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nzaeng jaax. Maaih camv nyei orqc, m'sieqv dorn ninh gorngv camv nyei, mv baac mbuo m'jangc dorn mbuo haih gunv duqv mbuo ga'qiex nor. Mbuo hingh mv baac mbuo ndortv mbuo auv naaic fu'jueiv orqc. Maaih deix mienh nzaeng taux ninh mbuo hingh ninh mbuo auv nor. Meih nzaeng dingh meih auv, ndortv meih auv nor mv zic orqc. Hnangv nor mbuo maaih cong-mengh nyei mv duqv qiex jiez. Nongx nyei porv dangh mbuo mengh borngv duqv mengh nyei. Camv nyei orqc, se gorngv mbuo caux Ziouv jiu tong daux gaux nyei mienh, zoqc nyei mbuo qiex jiez. Naaiv hnangv nor, yietv haaix zanc meih haih qiex jiez nor, meih daux gaux maah, caux Ziouv gorngv waac nor, mv qiex jiez orqc. Weic zuqc meih qiex jiez daaih nor, meih daux gaux naaic nqaeqv jienv mingh orqc. Meih daux gaux weic meih auv, meih hmuangv doic, jiu-baang doic. Camv nyei se gorngv mbuo caux Ziouv jiu tong mienh aah, mbuo mv qiex jiez orqc. Mv baac mv daux gaux nyei mienh nor, qiex jiez daaih nor, ndongc haaix nzaeng jaax. Diuh nzunc nor mbuo gorngv mbuo haih i hmuangv haiz mv horpc nor, mbuo gorngv mbuo juangc jienv daux gaux dangh orqc. Nor mangc gaax, qiex jiez daaih nor mv oix daux gaux loh, jaa hemx mienh nor. Mv baac se gorngv ninh gengh maaih hnyouv oix hoqc nor, mbuo daux gaux liuz tov Ziouv zorc mbuo nyei jaa, zorc mbuo mv bieqc hnyouv sic. Se gorngv haaix laanh mienh orqc, haih qiex jiez, haih qiex jiez nyei ga'qiex orqc, zuqc mienv nyei koux hungh fai gorngv zuqc mienv nyei koux hopv jienv nor orqc, kuangx jienv aqv. Ih zanc mbuo gorngv yie maaih qiex jiez nyei zuiz, oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zuqc nyiemc gorngv mbuo maaih qiex jiez nyei zuiz. Zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh maaih qiex jiez nyei zuiz nyei. E^fe^so Sou da'feix zaang gorngv mengh nyei orqc, mbuo qiex jiez heuc mbuo mv duqv baamz zuiz. Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo buatc taux ninh gorngv, yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv mbuo zuqc hiuv duqv dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc. Gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo haih gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex orqc. Mbuo haih simv jienv bun mbuo mv zuqc mienv nyei hungh longc qiex jiez nyei koux daaih kuangx mbuo. Mbuo yaac oix zuqc simv jienv orqc, qiex jiez nyei, qiex beqv fai orqc nyei mienh mv duqv caux ninh mbuo zoux doic. Mbuo mv maaih haaix dauh caux qiex beqv nyei mienh zoux doic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 22 zaang 24 gorngv, maiv dungx caux hungh hec qiex jiez siepv nyei mienh daav loz-gaeng, mv duqv caux ninh mbuo zoux doic orqc. Yaac maiv dungx caux qiex jiez beqv nyei mienh mingh. Nziex meih haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, yaac zuqc koux hopv jienv meih ganh. Mv duqv zuotc nyungc mienh. Doic ceix fai caeqv, meih zuqc lorz doic daaih ceix meih, lorz doic daaih longx nyei orqc. Zorqv meih lorz doic sienx fim cou, zoux douc meih sienx fim cou. Meih lorz doic bouc zuiz, zoux douc meih bouc zuiz. Meih lorz doic daaih gorngv waac-huv, dieh hnoi meih gorngv waac-huv. So naaic mbuo naaic hnangv nyei gorngv oc, caux juv bueix duqv juv muo naaic, janx nyei waac gorngv oc, waac-fangx naaic hnangv nor. So mbuo gengh zuqc simv jienv oc, se gorngv mbuo mv oix qiex jiez nor simv gorx. Hnangv yie gorngv oc, yie caux mv dauh doic duqv ziex hnyangx yie buatc ninh, yie mv buatc jiex buatc mienh zoux ziex nyungc hoic mv horpc nyei oc. Jiu-baang maaih sic fai hmuangv doic maaih sic fai ganh nyei baengc maaih sic, yie mv buatc jiex ninh qiex jiez jiex oc. Yiem ninh ga'hlen naaiv yie mv baac zuqc faix fim nyei, maaih ziex nzunc haiz jaax qiex jiez naaic, ninh zoux mv horpc niaa nor, mv baac buatc jienv ninh nor mv haih oc, weic zuqc ninh nyei ga'qiex ganh nyungc nyei, mbuo zuqc zuotc ninh nyei ga'nyiec ga'qiex. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zuotc mienh dongh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Mv baac mv maaih ninh yiem ga'hlen oc, mv maaih mienh ga'hlen nor, nzunc baav nor, maaih nyungc baav nor, mbuo nyei ga'qiex haih cuotv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex laanh mienh oc, ninh mbuo zuqc koux oc kuangx zuqc ninh mbuo. Mv baac se gorngv meih nyiemc gorngv meih maaih qiex jiez nyei koux kuangx zuqc meih, zieqv duqv meih zoux nyei, meih yienc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih yienc meih nyei qiex jiez nyei hnyouv, gunv meih nyei ga'qiex. Hoqc longx nyei ga'qiex oc, hoqc zoux longx nyei ga'qiex cuotv oc, ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo biauv zong mienh. Mienh zoux bun mbuo nyei oc, naaiv mbuo muangx longx oc, mienh zoux bun mbuo nyei mbuo mv haih yienc. Mv baac mbuo dau nyei oc, mbuo haih gunv duqv nyei. Naaiv naaic mbuo nyei ga'qiex hnangv nor oc. Meih oix qiex jiez fai mv qiex jiez naaic meih haih gunv duqv nyei. Weic zuqc mienh zoux bun meih nyei oc, mv horpc meih ga'qiex daaih. Meih haih qiex jiez fai mv haih qiex jiez naaic yiem meih ganh ginv. Mienh zoux bun mbuo naaic mbuo mv haih gunv duqv mienh zoux nyei. Mv baac mbuo haih gunv duqv oc mbuo nyei ga'qiex. Mbuo oix hnangv haaix nor dau dongh mienh zoux nyei. Yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih mienh camv nyei qiex jiez nyei ga'qiex, liuz zoux ziex nyungc dorngc. Mbuo yaac buatc mienh haih goiv yienc ga'qiex nyei, weic zuqc ninh mbuo duqv Yesu yienc ninh mbuo nyei maengc. Nyiemc oc, nyiemc mbuo qiex jiez dorngc Tin-Hungh nyei, nyiemc mbuo qiex jiez dorngc mienh nyei. So mbuo zanc-zanc qiex jiez mienh oc, mbuo haih gorngv, Yie dorngc meih. Ninh mbuo gengh guangc bun Tin-Hungh yienc mbuo. Yiem mbuo nyei maengc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh hnangv nor, yie qiex jiez dorngc Tin-Hungh yaac qiex jiez dorngc meih. Mbuo zoux nqox mienh oc, corc mbuo qiex jiez dorngc mbuo nyei auv, dorngc mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo haih hnangv nor nyiemc oc, Yie qiex jiez naaic dorngc Tin-Hungh, yie qiex jiez naaic dorngc meih. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv fai oc, mbuo hnangv nor gorngv liuz mangc gaax ninh mbuo hnangv nor oc, mbuo zoux mbuo nyei buonc liuz, se aqc nyei oc. Maaih deix mienh nor gorngv zungv gorngv cuotv oc, Yie zoux nqox nor yie fai goiv gorngv nyiemc zuiz dorngc nyei auv oc. Fai maaih deix gorngv, Yie zoux domh mienh yie fai goiv nyiemc zuiz dorngc nyei fu'jueiv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo siang-yungz jiex daaih mienh oc, ninh mbuo buatc mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, weic zuqc mbuo gorngv zinh ndaangc mbuo hnangv nor lorqc, mv baac ih zanc mbuo yienc mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou mengh mengh heuc mbuo nyiemc dorngc mbuo nyei zuiz, bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei zuiz, yienc mbuo nyei maengc, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc hnangv gorngv, maaih mienh ninh mbuo zoux dorngc mbuo nyei, hnoi-hnoi naaic maaih nyei oc. Mbuo yaac maaih zoux dorngc mienh hnoi-hnoi nyei. Mv baac se gorngv mbuo buatc nyungc-nyungc tong Tin-Hungh m'zing Ging-Sou nor, hnangv Yaagorpc gorngv, hnangv Lomaa Sou, Baulo gorngv, hnangv Tin Deic Douh Sou, Yosepv nqaengc jiex ninh nyei maengc. Yosepv nyei maengc naaic nqaengc jiex ninh nyei maengc oc. Yietc zungv mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo mv gunv mienh zoux haaix nor, mv baac mbuo mv horpc zuqc qiex jiez mienh, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Corc mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, Yosepv ninh haih qiex jiez gorx ninh nyei gorx mbuo, zorqv ninh mingh maaic, nduov ninh die, bun ninh mingh zoux nouh, zuqc wuonx loh, zuqc ziex ziex nyungc. Nqa'haav ninh die daic mingh, ninh gorx mbuo aengx daaih gorngv-baeqc nduov ninh. Die mv gaengh daic wuov, die nzauh jienv oc, ninh mbuo nzauh jienv ninh nyei, Yosepv hoic ninh mbuo, die mv gaengh daic, die jaa jienv waac gorngv, heuc meih mv duqv qiex jiez yie mbuo, heuc meih guangc yie mbuo zuiz oc. Ninh mbuo aengx hnangv nor gorngv-baeqc nduov ninh oc, ninh gorx mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac yiem Tin Deic Douh Sou 50 zaang 18 yiemc mingh taux 21 yiemc, Yosepv gorngv waac ninh gorngv, ninh nyei gorx mbuo ziouc mingh taux Yosepv nyei nza'hmien gueic njiec ndau baaix gorngv, mingh taux wuov gorngv-baeqc nduov ninh nyei hnangv nor, Yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien tov zoux meih nyei bou, zoux meih nyei nouh. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Yie se maiv zeiz Tin-Hungh. Mienh zoux dorngc meih oc, meih mv zeiz Tin-Hungh dingc ninh mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Ninh mbuo dorh ninh maaic mingh zoux nouh, mv baac Tin-Hungh bun ninh wuov oc, siou gengh zuangx ziex nyungc daaih zoux jien fouv njoux lungh ndiev mienh. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Hnangv naaic, gorx mbuo maiv dungx gamh nziex. Yie yaac oix goux meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Ninh gorngv nyei waac longx nyei bun ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo zorqv mbuo doqc jienv ndaangc wuov deix nor, ninh die daic mi'aqv. Ninh dorh ninh gorx mbuo, ninh die mbuo njiec daaih, ninh die daic, ninh gorx mbuo nzauh jienv ninh, Yosepv maaih hoic ninh mbuo, aengx dorh waac mingh ga'baeqc nduov ninh mbuo, gorngv ninh die hnangv nor hnangv nor jauv jienv waac ninh mbuo. Yosepv gorngv nyei waac oc, meih mbuo hnamv jienv zoux hoic yie. Meih mbuo hnamv jienv zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh bun longx nyei sic cuotv daaih. Hnangv nor mbuo mv zuqc qiex jiez. Mienh hnamv jienv ziex nyungc ninh mbuo zoux hoic mbuo fai oc, mbuo haih qiex jiez fai gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv gorngv naaic maaih nyungc longx nyei sic. Janx nyei waac gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih benx longx nyei sic. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, Yesu oc, yiem ziepc nzaangc jaax mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei nyungc zeiv dongh naaiv aqv. Yiem jienv ziepc nzaangc jaax, mienh daix ninh daic oc, ninh haih qiex jiez gorngv mienh. Nqemh deix mienh, yie zeix ninh mbuo daaih zuoqc ninh mbuo nzuonx, daaih zuoqc ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo zorqv yie ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu haih nor qiex jiez ninh mbuo oc? Mv zeiz. Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh aav lamh zoux ziangx ninh gong, ninh gorngv, Aa Die aac, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Se gorngv meih zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, zuqc zeix daaih nyei mienh tuiv mbuo nzuih, mborqv meih, ding meih yiem ziepc nzaangc jaax, meih corc hnangv nor fai mv qiex jiez ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zuiz-mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Maaih camv nyei mienh zoux sic bun meih naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Hnangv nor nor, tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zoux nyei. Zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Yesu nyei nyungc oc. Gorngv taux zuotc Yesu nyei nyungc, mv duqv bun qiex jiez daaih bun mbuo zoux zuiz. Mbuo zuqc qiex jiez zuiz nyei, mv baac mv duqv qiex jiez daaih zoux zuiz. Mv duqv qiex jiez daaih zoux zuiz nyei nouh, zoux zuiz hoic mbuo ganh nyei maengc, hoic ga'hlen mienh nyei maengc. Oix zuqc gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, bun ga'qiex, mv duqv bun ga'qiex gunv mbuo, mv baac gunv jienv mbuo ga'qiex, mv dungx dorh haaix nyungc daaih jaiv mbuo ga'qiex nyei zuiz. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv, mv zeiz gorngv yie haih gunv jienv ga'qiex oc. Qiex jiez naaiv benx yietc nyungc koux mienv zanc-zanc. Dieh nyungc nor mv nangc zuqc dorh daaih koux kuangx zuqc yie oc. Mv baac yie naaic yie daaih gorngv waac mbui nyei mienh. Naaic yietc nyungc naaic mv norm koux naaiv zanc-zanc oc, yie mv faix fim nor zanc-zanc haih kuangx zuqc yie nyei. Yie jaa gox jienv mingh yie zuqc jaa faix fim mv nyungc koux. Weic zuqc jienv nyei oc, meih hnamv taux nyei oc, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv joux waac, mbuo qiex jiez gorx, mbuo gorngv waac nqongh-nqongh nqaeqv-nqaeqv bun taux ninh mbuo liuz oc. Mv gunv meih tov liuz mv baac, m'nzunc ga'naaiv jiex liuz aqc duqv zorc longx hnangv loz nor. Yie naaiv yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo niouv cie nyei mienh, mbuo zong zuqc cie waaic mingh, zorc liuz buatc hnangv longx nyei oc, mv baac mv gengh zien hnangv longx zinh ndaangc nor. Mv gunv mbuo tov zuiz nyiemc liuz mv baac mv haih hnangv longx nor. Jangx jienv cong-mengh waac buangv nzengc gorngv taux qiex jiez nyei jauv. Mienh hngongx mienh bun ga'qiex baetv cuotv. Hungh hec qiex jiez mienh naaic, zoux hngongx nyei sic. Maaih qiex jiez siepv nyei mienh, buatc ninh mbuo ga'qiex baetv cuotv naaic benx hngongx nyei jauv. Maaih qiex jiez siepv nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, mv haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Hnamv mv tong nyei mienh naaic, ninh mbuo qiex jiez siepv. Hnamv duqv tong nyei mienh naaic, mv qiex jiez siepv. Mv dungx hungh hec qiex jiez siepv. Mv dungx caux qiex jiez siepv mienh zoux doic. Hnangv yie gorngv nor, yie mv oix mienh mv caux yie zoux doic. Hnangv mbuo zuqc gunv jienv mbuo ga'qiex. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo buatc haaix dauh mienh oc. Maaih dauh mienh naaic caux yie zoux doic, caux yie gorngv waac. Liuz nzunc hnoi mienh mv hiuv duqv caux ninh gorngv jienv waac. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor liuz, ga'hlen nyei mienh caux ninh gorngv waac qiex jiez ninh. Liuz yie haiz taux liuz orqc, liuz aqc deix bun yie mbuo jiu tong. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mienh haiz taux meih qiex jiez mi'aqv. Yiem mbuo maengc naaiv gengh jienv yiem mbuo maengc oc, ga'qiex beqv nyei mienh cuotv daaih nzaeng jaax, coqv zuqc nzaeng jaax, hungh hec qiex jiez mienh naaic, zanc-zanc baamz zuiz. Cong-mengh waac camv gorx, mienh hngongx mienh, yietv qiex jiez daaih hnangv, liemh zeih hnangv, mienh zieqv duqv mi'aqv. Mv baac guai mienh, ninh mbuo goux jienv ninh mbuo ga'qiex. Longc suonc hnyouv nyei dau naaic bun mienh qiex fiu. Mbuo jaa qiex jiez nor, mienh jaa qiex jiez. Se gorngv mbuo maaih mienh gorngv waac suonc nyei bun mbuo naaic, longx gorx bun mbuo oc. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei. Ga'qiex beqv naaic mbuo buatc taux, mv zeiz gorngv cuotv nzaeng jaax hnangv, cuotv nzaeng jaax hnangv maaih sic camv gorx. Mv duqv bun nyungc koux kuangx zuqc mbuo oc. Mbuo zoux die mienh, zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, zoux hmuangv doic mienh, zoux jiu-baang nyei mienh, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex nyungc cuotv daaih mv horpc mbuo nyei ga'qiex nyei. Mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-ga'qiex, fai mbuo corc maaih loz-ga'qiex dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh nor, mbuo naaiv mbuo yiem duqv 20 lengh hnyangx, mbuo mv buatc jiex mienh qiex jiez jiex. Ninh mbuo auv ninh mbuo nqox gorngv gau ninh mbuo mv qiex jiez jiex ninh mbuo. Maaih mienh hnangv nor nyei oc. Maaih mienh nor mv buatc taux naaic. Hnangv nor mbuo zaah gaux mbuo ganh nyei maengc, zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zuiz-mienh yiem zuiz bieqc baamh gen daaih. Ziouv ceix bun yie mbuo daaih maaih ga'qiex, maaih ga'qiex longx nyei, mv baac yie mbuo longc ga'qiex, longx nyei ga'qiex zoux waaic nyei sic. Se gorngv yie mbuo maaih ga'qiex, maaih ziex nyungc yie mbuo beqv nyei, yie mbuo beqv jienv zoux naaic longx nyei bun taux yie mbuo. Yie mbuo qiex jiez taux waaic nyei sic naaic, bun yie mbuo simv nqoi waaic nyei sic naaic longx bun yie mbuo. Mv baac maaih camv nyei yie mbuo qiex jiez waaic nyei sic zoux douc, yie mbuo qiex jiez daaih benx waaic nyei sic mi'aqv. Yie mbuo ganh maaih im nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex njaaux yie mbuo zuqc faix fim nyei, ginv caux duqv suonc hnyouv suonc zingh nyei mienh. Yie laengz zingh maaih ziex dauh janx-doic, ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yaac gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux sic daaih bun yie buatc taux. Caux ninh mbuo ziex hnyangx mv buatc jiex ninh mbuo qiex jiez jiex. Yiem dorng zuangx dorngx, yie sienx gorngv yiem ninh mbuo gorqv-zeqc maengc fih hnangv nyei. Weic naaiv Zaangc Diex njaaux taux yie mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc gunv jienv yie mbuo ganh nyei ga'qiex, gunv jienv zuoqc setv fiem-fingx yiem Ziouv nza'hmien. Se gorngv yie mbuo zuqc koux kuangx jienv deix bun yie mbuo tinx taux ndutv mingh, bun yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, goiv yie mbuo zoux nyei, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, tov Ziouv bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, bun yie mbuo nyei ga'qiex mv beqv faaux weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyungc-nyungc sic cuotv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv Zaangc Diex maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv. Ninh mbuo benx suonc zingh suonc eix mienh, mv maaih ga'qiex beqv nyei mienh. Mv baac ninh mbuo hoqc taux norm koux, tov Ziouv aengx bun ninh mbuo jaa suonc hnyouv mingh wuov douc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyei wuov deix, bun ninh mbuo ganh zaah, bun ninh mbuo ganh caux Ziouv corngh taux Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac ganh nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh bun yie mbuo haih dingc jienv hnyouv gorngv, yie mbuo yietc norm buoqc zaangc yie mbuo laengz qiex jiez doic. Yietc norm buoqc zaangc laengz qiex jiez haaix nyungc, mangc gaax yie mbuo mingh duqv ndongc haaix lauh. Liuz bun yie mbuo maaih nyungc mouz deic hnangv nor, yietc hnoi jiex yietc hnoi bun yie mbuo hnangv nor hnamv oc Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv aengx gorngv, mbuo taux mbeix gaax baamh nyei jiu-baang mienh. Yie hiuv duqv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih kaux wuonv yie nyei, meih maiv guangc yie. Yiem naaiv corc maaih ziepc zuoqv zoux zorng-zengx nyei mienh. Yiem meih mbuo mbu'ndongx Aa^ti^mbatc zuqc daaih daaih. Ninh nyei sienx fim zoux kuv nyungc zeiv bun taux meih mbuo. Oix zuqc zuotc zoux kuv sic sienx wuonv yie nyei mienh. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaiv maaih deix mienh corc gan jaax-leih, gan Mbaa^laa^am njaaux doix-dekc zien leiz, gan Ni^ko^lau Mienh njaaux nyei jaax-leih. Oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc yietc zungv waaic nyei sic, zuotc daaih sienx Ziouv Yesu dongh zien leiz zien jauv. Haaix dauh maiv norm oix zuqc mbaengx norm muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuo yietc zungv nyei jiu Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.